liyokuralia asegete senieke asaliguri liyake busani tulikere gose twakere simigwitire namba yaito yobonchoria 0788 66 66 62. Abakurunigo babiniriteiga bintu byangora nsagasaka bikwanga maiga yokuganyirira omwelio y'Ensoko TV nigo twasoira sembeo nendumo ntole no mogoko taline kerengo okumanya yo mumenyi bi county ya Nairobi, Kajiado, Kiambu, Machakos na Boigo Murang'a na boko tonyora sembeo uetira signet free to air na bwangoigo mumenyi bi county ya Kisii, Nyamira, Kisumu, Mombasa, amono mujibu Eldoret naye Torosa Nchiraturi. Eyeganyete kelikuoma gendera gutubuatia semitandao yekerero na X, Facebook, Instagram, YouTube na boigo TikTok. Ensoko TV, oboroso bumugusi. Eye n'Ensoko TV, oboroso bumugusi. Ebago tebango yogose komo elio nero gose kabija. Maiga yokonyora mangana mange korwa segete seni kia usigete Ensoko TV. Bonigo ya ikirenga kingo koleta nganya sai. Nigonda koleta umurobili kurkunga amegelio yebebelia. Umurobili nigonda olete amuna basomba banya sai. Abu Australia ko batukwegera lingana sobwagale. Nantali ya yoka nonyora matera noena masabo noboroli ntunyale koba tokorwa. Ayankira lituko liye sabato liya bande bagotabanga Jumamos abande batabanga Saturday chinsa 12 chamambia uweka chinsa ibere tomocha gekora nchumulisyo ngaga nabasomba banyesaye ntokoletere umurubiri bweleson seseni. Ase miziki yabagaka eli abantu bakonga kongire chinengo chacha kiriko choga ya rumba. Naboigo nto kwe baba sai ababakuru kwa jijenzi emesiki ekogenda bwange bwate chia talaku. Le général Dangote anaweka oye mose kunambi Ricardo Momo oye mama Dangote Netaliane Edwin Nyang'au Edwin mwana mboka nzube ya bololo tumerane kila litukulia Jumamosi kati ya saa 10 weka Ensa AM. Omukubyo neritwo abagenwa abange kurwa chikansa bakumirana na komotogia omonene wetira amatera amansu ibibungo naboigo amarandia imegata seni Ensoko TV tuchikumirana kera ritwo rya Jumapili jakira chinsa 12 chamambia weka chinsa inye zinyare komotogia munguru naboigo komoterera nanche de anandemo imegata seni Ensoko TV. Mungu amefanya, ni Mungu amefanya, sio mimi,
ametenda, ametenda, ni Mungu ametenda, sio mimi. Ni Mungu amefanya, ni Mungu amefanya, hivi nilivyo mimi, ni Mungu amefanya, sio mimi. Omwancho mulire bwa Nsoko TV ngetaseni gen Nsoko TV nibwatira senge nchao kokoretera amangana amaya ayatabwati gwanchero ko rwonsi korime yagusina isiko yagusi to kubekera tene ni anyare ko bakawateka atabwati gwanchire bonda bwansi korwa bunge ya Kitutu Chache South Meye County ya Kisii elietari anen Caroline Mausa korwe county ya Nyamira elietari Nyarike Steven Embonde korwa county ya Kisii elietari ane Wycliffe Orenge mera na inche Dominic Onderi Nyabuto ekera yago koreta amangana amaye ko ritukira Jumatatu paka ritukira Jumapili teni gongor ko petuel machin na nyora netrobin ya Nsoko TV oboroso bomogus Eye ne Nsoko TV oboroso bumugusi. Njito mugeria wigeta seni ya Nsoko TV nego tukwarigania bene asomero byo Ensoko wakire tinga kitu cyona tusangana ya mange aliagende tukwene kiwo kurasi county ya Kisii, county ya Mira-Wika, county ya Nairobi na county yonsi chitoitana ine mensi ya Kenya abiko manchi mugeria tyankwarigani bene na no gusaba kwanenga anonsi sore kwa bokibya na ndichinga kibine chiga kwa chakire emero biri ya ile tskuria yero chiga kibongo tebyanga tubase korusia hostobase kuska ochanonsi tubwati ase emurobiri Nsoko bwakire tunyari tugusanga bunenchira yo muboiga yogotara nae amo naitidana ndemo na incheni Innocent Onyango mwancho muligere lingogote binga masoge andonsi asoberete aiga neke mumunte kyumugusie Nsoko TV asto kwarigania somuroberi itokoro kunge Nsoko bwakiro mwancho muligereri na namono tugonyara kubatogote binga nigo tuguchakali tuko nae na ande nechitariki 15 ne modayana umutinyi no yokiando mwaka bwekiri 2025 ekero menyeta asense nigo bwene to manya no nechitariki rero nirengagire na ando manya nitukoki tigandara kwinyolinga rero njuma ine goseti chikabere asenchire yabe no mwancho muligereri tukonyara kabato gokorosera lituko kurugaiga elitonyara kabato koranga twanyara kabato kogenda busio bunegesaku na ndane na muno umuntu kurukumu gusino umuntu mungaini na rero nilitukulie chisemi Diana tukonyara kabato koranga ngakyumu gusio minto tukonyara kabato kumuira busio wanteti Diana gose Diana ekero kuna oteti kero kunduka Diana ndo wate Princess Diana yuko kondoka Princess Diana nekero kondoka ihon Diana mwancho muligeri ne miaka yane kogerango na koronke yugai mangana ya marieta no nyenjoni na cha dangelia ndalito kondangeli choni kwa dangeli joni mwancho muligeri aigane Nsoko TV astoko tebinga aigano oborosu bwo mugusina nena mono twachakirili tuko na ya senchira ya bene na nena mono Diana batebya ngalies bagonyara kwa bago tubwati mambi yabono na ilito nyale kwa batokoranga twanyale kwa batokorosali tuka senchira ya bene mwanjito muligeri abuna utambe na utuma ujumbe ya gasi namba yetu ya studio 0788666663 078 mara kavere 6 mara 5 trineri namba yo moiro no irega gwa sesimi yao na bogo access screen yao kune county ya Mira tochi kituko tibinga no tore assistance ya mochiria chapangu ikomo chama Nairobi assistance ya mochiria cha Signet na gotunyora bune Nsoko TV na roboro sumo sia somtanda Facebook ko kenda galia na gotunyora bune Nsoko TV na to live na bogo YouTube na to live na bogo tunyara gogo sanga e link yaitoga gote bya bamino sia mati yaonga voka atosoe asomoro bile Nsoko bwakire tunyara tukumanyane na bogo na bogo to follow galia somtanda TikTok na bogo Instagram nero X ili tuanyara tukuskanae motwe mwancho muligeri buna Diana batebiri nigo tole ase chinsemo anana mono momenyole se chinsemo chia Kisii no tole bona senchira ya bene abasto konyara kabato batebinga yoberete totebye sigino itunga kiegendeta ase chinsemo chia senchira ya bene tojara kabato kinani na konyoranga tuabeire bosio buneke ba gesa kukyumugusi na mono tonyara kabato koranga tuachiri bosio mwancho muligeri ni manyetenga nigo gendete gutubugati asenchira ya Facebook asogonyara kabago ikoro gwa to follow kera gwa to follow na mono kwanyara kabago toligereria
boni gani gotore live asenchire ya bene nabo nyara kubatorora nande ogenda asenchire ya YouTube na ara asenchire ya bene nyara kuba guturigereria elito nyara kuba tugukwana uigwete riogi na ndoroje chibicha no morengari ng'anene mbarabia bagukwane mambia bono nande ntwagatebe tingu mwanchu murigereri nintu takeire gwanchire eriogi ritaganyo koigugo tali eriogi riomana kini eriogi rio kumanyi kokogokia nande mono yo kwagachira rituko egerere nde mwanchu murigereri tanyara kabatoko genda busyobu na egesakwa nane mono tigango turarwa bali banyari kwa bagoika ase emitandao yaito nane mono tukorarigeringa iga Facebook mwe ikiroro gekogera no mugura nyara mwatebanga rende no mochakira rituko twanyara kabatokoranga twachire bosio bunegesaku asenchira ya bene Diana regireria ngabanya ariko bagosoa bwegere tubakwani mambia bono nyara kabatoko genda bosio utambi ngo batebyanga eclip keria ngo bekatori igoro nkagitinga mbiare ngoro lakini saurie bironto nya tukubeka lakini tukulia lero nya tukubekire clip kiri omwanchito muri tunya tukusanga naye tumarenga nali ali bwatu kuchasumu gusigonga naboko genda utuma ujumbe yaga sina baiti studio nabego chinga kisiruka nye togenda tutebya ebirengero rubyago nabego eriyo giri yaga somtanda wito nabega sina baiti studio tonya tukuskamo nyorange getaseni gitigen Soko TV na kio egetaseni nambe ya moge gwanchira kwena na eriyo giri yago kurenda somtanda wito Facebook atebanga no musori bega susu tambe nkubokare atebanga Soko wakire bya Kiran Dennis ekiyo muri sori begesu corona kuro City Salams Club niko ndani nabego ensuria maita na Sunday Lady abana Sweet Boy omwana mukorovi na Smart Boy kurwa Malin Slams Club estero ndeli aotebanga kurwanya Nyakeburoni sobo omwishimiwa Jafet Nyakundi watching live Jeria Kirbo wakire bya oboroso bwaitokurwa ngumbu manamba by Rain Kingdom wikanga Kisi County Kanyimbo Mwakiage Village ediva yeskim nera otebanga kurwa Nyando Chibere settlement scheme present rumetenga ntubate Nyando Chibere aliange na sei tumaete Diana njenda kwa resi Nyando Chibere seito gorigere digo chingumbu gali Nyando Chibere tigote takurwe location baka seito kabisa agiri kwikaraste seito Nyando Chibere roje umaete likurumandi roro and then Nyando Chibere kwa yarabusi yaye nande Diana tigadara go no maite kurwe direction by the way yani innocent umaite gesongo bagatenga go straight turn left yani ngagenda busyo ndo koboko ku koko tabati watakokwa jumurigiria amanye kerago jazina towers ngo deita one innocent kwa direction oro turataka kwa direction dara kiyo mate kakibona ora mate bono tevi jidinda ikazina towers tevi ngakimbo chabaka nkora majito muri mbwati otaito ikazina towers igere opposite usange na Anniversary Towers nabo igo ange na University Highway nabo manyitega kora bentambe iga ekiyo barakimanyite opposite uyuda didi ya no gatabo opposite mwacho murigereri niwetenga Diana batako direction ikazo tagere ngakoro gienjera maite kusia ali kwana konyore kero kubuli enjero osirete ukomera gusina bangwana be pigipigi nana butona lite kubulie eso kogenda guchi kwa mbuli ngai bano enjere ya kogenda guchi Nyando Chibere berete oyo muri okoeresa umanya guru orotenga ya yo yutamanyeti tigangate enjere kiro botabwa tenjera ya guchira sayo otenga ine ntambe paka kwasira lakini kero konyoro muntu ndakoeresa batebinga genda straight and then you turn right ekinege songo neke gusikwa nyora litoko eresa ogateba bwa 3 likorieri umuchererega woikaga alia gukomera na sama tabekania onjoko koboko kwa boli ugoso ndo gukobe bono rende abantu baro batanga ye itali injere itali kogenda abu tumeke injere ngao ogonyara bakote ngao noro chali agatebika noro cheli pera liria abantu bacha kuboli okonginyuri ndayo ndenga yando iteko niriga okonyororo chiga eri utanyo aleti oroche oirane utanyo aleti oroche bagotanga kwasirire oende iga onyo ale njiririga ono nande mnanda kama ito konyo kwa na direction umete nasi achumuligeli na mara bateka ndaya direction takwa aiga tiga ngote fiesta mere tu achumuligeli senjira ya bene aiga ne Soko TV mambi ya bona asitunyara ko bato gotebinga umurobeli ne Soko bwakiri asenjira ya bene umwanchumuligeli tu agotebya nigo tukwaga achige mumunteke geito na nene kero muntu litukeli mona batebetinga ntoje tutwale litukuli omuchengo kare tukumirana tuaburani ali tobori lya ngairire
kiro monta chaje ni kirwaniro kia ya toro kigentabe kiregaiga elto nyarko batoko genda busio ego togo tebinga genda go tubwatie se mitandao yaito na namono rero ntaite turi subscription no ene mia gochia se umtandao ito okoro kwa YouTube ogo nyarko bagoko genda to watch your kira watu watch whatever na andeli kasa I have subscribed ngana nje na subscribe rie senjira abena to nyarko batoko soma senjira I have supported muyegoyo Facebook ni ndo chembuya mogenda takokali na namono mwancho muri liko tuwa chagete mwatubikira na mbe ya mase bitaseni bikora like usi to umurobeli ito Diana gakitiga twiraniria abaligereri mbuya mono I think ni wiki ya gatatu tora esembeo lakini batokoleire buya mono abaligereri baitas baberete na namono bakanyaraka bagotubwate sikirekera twanyaraka batokoranga twachire busio nimanyetenga andosia soberete ni chingaki chia okoira kwaira chi data chia okwaira mbuna Nairobi yabo kwabeke wifi yao kwanyaraka bagotoligereria asenchira bane ndochega igatoldi abatebanga rero mukare komesabu ya sana mbuya mono mwana minto toldi bonfenje mu bisago teba kurwa kirwa musocho nonde imeyo murobeli go ikomo elio nara okurunga Bartholomea mumanyi good morning uyo mumanyi na ziporoye kurwa chinse mu Kenya nchonali no tolime ye TV Yensoko TV astoko batenga mbuya mono ni mesubscribe mbuya mono aigana bona batebena diununga egasi egwakorire bone nabo mutagete igabona yaba kurwa iga nindo choko yukorukuga Jasper Ungaga kurwa county 001 pamoja na Elisa Seliane Christine no tolime mbaka omwelio no mate county 001 D ilie county 001 tinatigire tali matemo nale kwa setali Diana gakinatigire wacho muligereri aiga Nensoko TV asenjera bene Mambasa mwanjo muligereri county 001 Mambasa ya yenjera kwandigere yenjera kwandigere ena takango tainga sedani amenyete na anda ndainga na jangiro tari amecheso yoka Dani weta iradete Israeli karagita chitu kumanya buya anaongea ngaki munaongea lini ndi mogo kwana hango na inyira mnago onako ndagiri salamu alaykum onako ndai salamu alaykum onako ndai salamu alaykum inshallah onako ndai salamu alaykum dani muntu mugimaguru mumbaza taliko ndangiri salamu alaykum dani sare sikaite kwa igura waje baligereri ga Nensoko TV ndochenga Jessica Murad this is my wife ata Nensoko bwakire watching live mbuya mono mwancho muligereri ya senchira yabene tokonyara kubatoko tebigendera gutubwatia aiga no tugwo kichinsa se chigo cha kalituko ndochena boigo eno kumakuria tebanga kurwa Musaraba town represented where nere eno kumakori bana basige konge kibasokura doa Katari goika seito nyamasibi pamoja ene bako gotebyanga seitari ntubwate pali kurwanya para ibere igo nukara mo bwate nyando chibere na ntunto bwate nyapara ibere nyapara mbiri no manyete bakalia mabaliri nero lia mabaliri kai natirago biyabaro mwancho muligereri astoende tego tebinga agenda gotubwate stelo nderi yawe tabakurwa Nyakiburuni sobo mheshimiwa Javet Nyakundi watching live mbuya mono stelo nderi yakurwa se mheshimiwa Javet Nyakundi by the way mheshimiwa baito ntobanchete sana abaheshimiwa baito bonspi bali gusi gento gyo katoje twara batebi ngelinga gire ni mwinyora na into abana inchi into baligerere tirende bintu binde togokora byara abalende nga binde tuabisa nanyore tumuntu ndokomboli nga inu mugorwana to batebi tali numweka ino yana muri iki clip no na BMC umate beji counting ngora rutana balebiro ya kwa kama tebi ya ntunduri kurwana yaya wancho muligereri aiga Nensoko TV ndo choyo magurunga Cyrus Ochichi igakurwa chinsemo chia mukuru kwa njenga Diana mulekia kilia na to aige kibusi kiamachiri kwa denjira gete igali gete ntubabwatete na Charity ke muntu asenchira yabe no mwancho muligereri aiga Nensoko TV asenchira yabe togote binga nyara kaba utulikira chi message chiao ase namba ili togote ba 0788666663
mwancho muligiriri 6 echina achira ngore kora chiri sano mwali wakoreri 3 na senchira ya bentu nyariko batoko genda busio bunegesa kuna koranga twanyariko batoko agachana Indoche Godfrey Ongeri abatebanga good morning no mbaligireti kurwa chinse mochia ruai always the na ndego tebanga enere agotebanga the most likely and perfect journal that considers its cultural revolution and the entire community center. Keep it up. Mbiyamono Godfrey Ongeri oyu mumurumi ntona ande by the nere. That's very na wando che ulikire gatebanga no tokubwatie gekoro. Oya sana. Asenchira ya bene mwanchu muri totebinga mirubiri ito yonsi nturaye igura bamintu. Toje kuyigora yonsi mwanchu muligeringa amangana wenere buya Indoche Steven Mweresa abatebanga good morning ese mambia bono asaba tebitogendere koba amo mwanchu muligeri aigane Soko TV murubiri ne Soko bwakire na senchira ya bene ili Italian ngote binje Innocent Onyango tunarane asikieni na amasio tuna koba tukomanyana mwanchu tumugeri na nchongoro ku Diana ndemo lakini nao tebyanga ikirukundo ka Diana omanyenga komentori pigago nekirukundo ka Diana okundo ka D kuri ndi Innocent ndocho ujumbe nchirega ganga nachisoma lakini kwira nande nchisome ringana lituli litukuli lero lyalinginga no mete kose kwekwe kose kaseka ilitali consequences kaitenga consequences okay consequences na mwancho muligeri na gende ngora ke kisungunge ntabura mato anyway mwanchito muligeri ringana lituli mwamuli gotebanga choices have consequences ogochora nkubwate chi consequences choice ndaitora tebalieta consequences kwanza consequences irora mwanchu muligeri ndigeri unangata consequences kerogo chora nkubwate tebango bano consequences asikikusi gaki Diana consequences ngeterende kendi gyonsi okora nkibwate lichibulia yego senkibwate omweli oye kendi gyonsi keli okora ayurate uraga ni gokora gokoragira mono mwanchu muligeri no manyanga macha na arobe kese mabu kunyu okonye kokali gento gete pakomanye gento gete nkebwenerete igobono kendi gyonsi keli ogochora omweli oye nga machibwa na garete ki na roro ikiara no gochora kwao kera gwachorire nga ya bona ya egento tagete gokora neke ne omweli oye na keke buno bono buke bono mambio tebenga igonta getenge ndentole chai omweli bwe mutienyi tokogenda kurubira ali sera ini kulikio mushara oikotore soko timanye tigo serero chisako njiri chiaka letiro mushara abantu bamanya gwakwe umulingisi babegetere sikwizi mbio iri tu akabwatiri chibese igo Diana ebese atata tigangote wanga kajora uyo tatore tere rurira ini kwara komanya unabona abanyamira abamitu tigatora bakwada abatalecha akajora uzulubungi no kadota lakini amachiko namaya nandi batete ngachitari 22 kumanya tore bonus nirenga inganyete sana oyingiri basikiebe mambi yareko babuya Diana kuigwera amachiko na batebi no manyete ngabangina abagotalecha lakini umuntu ujikuyo mushara no mugago mwabo ya yangu cyane Nairobi ayinuka nagorwana nejingo ko ci hotel lakini muziya riri cika bato bakoigwera mushara umujinu maeta gobulga gi ngakoreta ngakobole munando chikoli chibese chiana ya yangu cyane ara makonya gotora yi weekend galimo kiso wikanga kane no majete gara batari geteke no botalecha yumutinyo mugima onyoronyoli gozine jiribusano no waka litukeli moko amia ndo nyore chironi nchikane nda mugakumita nda tere chibese gakidu mugakumya lakini Nairobi ai moko bwatani ne tie mugechebe egero gukwanira chai onyoringa chironi nchiro abana ngo chibale school nekira abantu bana Nairobi tokurunyorobi tokwenda gusi etokwebo maite kobogolia kagoko kali tokuria iga kwanyoranga twachire tuimukiria amabere tuimukiri itoke tweba banda bangi chae bagotora ogobo koliyo bosi ogobo koli chibane emunyengi magurugusi kwerete sukali ekire ya mumwancho muligereria aigane Soko TV umurubiri ne Soko bwakirire ni Innocent Onyango tutakire ko ndo mutimo kama ke Diana tukoira na togendere go sasali enjire to sasali nane mono togotebia so mutandao gendera gututumira chi comment chiao togenda guchisoma asenchire wikira nandi chinga chiri mwanchito mugiya ngo tenga genda gusanga na intu ibirengero byago so murubiri to Soko bwakire na inchere yana ndemo na bigo choices of consequences bonte yasiki gusinga ngaki
here ayo understand tinga community tunyare tugusika mutwe unabutambe umurobire n'ensoko bwakire genda gutuma ujumbe yagasina betio studio nabega so mtandao Facebook nabega YouTube. Eye n'ensoko TV uboroso bw'umugusi umirana n'abari b'ikinguru erikwe manyabona wataka kurukitananya cyense Frida Kerubo, Innocent Onyango, Clinton Ondigi, Diana Ndemo, Ishmael Mogere, Linet Nyambane, Daniel Omwaga, eke nakige kos kiamesa yamangana maya. Magega ya televishoni y'ensoko wikasero yawo kwanyoleribaga ligi yaliyokuralia asegete nambeyemo imena isiko yeliroba liyagusi onye kubwa tokuralia bokwenyulia ogokwa gose okubonchurelia bono nabokonyolibaga lyabene liyokuralia asegete senieke asoliguri liyake busani tolikere gose twakere simigwitire namba yaito yobonchurelia 0788 66 66 62. Betting ni Autobats. Enibo nero ekogendia obonda bwense. Nakige kogera inche buna Frida Kerubo na imokirie egetambukiro na kongaria ase chichiro Koene kebuna ngoko manyinde na kiuchumi ya Kenya egokina na ki amagori ebinto ale na boigo merobelikiria serikali ya bekire koene kebuna uchumi ngogendererere umerana na inchekera litkoria Jumatano NCMO na boigo chinsa isato cha margoba asitorabe to wesemia amange. Kwarosire asa maigerio yomonwa atabwati ebikoro nogenetie kwagacha anki yao na maboko ao omonyene aiga Borabu Technical Training Institute nigo tokwegeria ebikoro amaigerio aito niga kogenda nokogania wechiro nobumanyi bogwakana chikosi cheito ngamona mechanics
electrical engineering ICT negati yechinde nigo togotoka imeyomochio kebirigo e county ya Nyamira asamange twakire simi ase namba 0746211764 gose torikere email gwetera borabu@tti@gmail.com. Borabu Technical Institute, technical skills for development. Eye n'Ensoko TV, oboroso bw'umugusi. Mwanchitu mugeriane chiga chitu nyare tukwirana hasenchira ya bene nyare tukumanya ngene tukene kukukura county chitu county ya Kisii, county ya Nyamira, weke county ya Nairobi, ne county Chonsi mense ya Kenya ne chinga chitu puota mangi tukunya tukusangana ya somoro byensoko wakire nanche Diana Ndemo nanche Innocent Omwancho murigererie gongo watebinga togenda ko bwati umurobelyo itobwa Ensoko TV uyukuru kunge Ensoko bwa kiro Omwancho murigererie ko itira egitasen kiao na mbeyemo kiki achire nguma no nyangira akora matuko mango Omwancho murigese mwatobekire biya niko twatebanga mbuya mono ase enchire limo gotubwati ase enchire mutandao na lero nateba subscribe na rumungwano minto watebanga na subscribe gali ase YouTube ilitonyala ko batugo kini umurobelyo na namo naba muri Nairobi tigona ukuminga nganga inkororere Ensoko TV umurobelyo buno yo bono iga wakagenda sensemo ya YouTube kwanyore link nero ro kwigora na namo no kwanyara ko bagakora masita ase enchire yabene twanyara ko batugo suka guchibosio igoro mungwana Ruguru Josephat Mugusu ontebe tingo kwaninke bapi magarabona karana igete na mumerete ngwandi bakaboni Diana Josephat Mugusu ukwanira bwakire wakire bya Josephat bya bono Omwancho murigererie tali Josephat uli ndo koraja Josephat Mugusu maikuli musani ona sana samatuka mange no mugakare nande ko omata bagakambaru gutara na baru no bo mosae kwacha gutware birengera libuni bya bantaba nene no montoyo mo onyare ko banere gakunga chubugima bakoba no mwakondo kurunga Ronald munali machini abuna bagakabere sana nsigete bambe bona nasoire gekundi ekyo gekundi ekingo gosoinda yoro already nasoira nyamakwani amagwani nyajire gwajiroro buya mono Omwancho murigererie tigatonyara ko batoko genda samayana na mono Diana tigatura rango nkia basaki baito babugureti gose babugwiri bone mambi yabona batusuguna nirigo cyagaiga litonyara ko batoko sasa murane ilionyara ko kwemanya asenchira yabene maino Mwanchito murigererie ne chinga kisitu bwata mangi tukonya tukusanga naye rene tuya tukoya chunchuga etunyare togusuka mutwe tukorende tukomanyenga narariye wikiraboniga abasaki baito kurwa se county area ya Nyamira ntubwate Steven Embonde nyare kinero kwene kyabuna koletera ramangana asenchira yabene nabo igontu bwato yominto karo rain kurwa chinsemo chiria nerentenya chinsemo cha Busongo kuri county ya Kisii nabo igontu bwato Wycliffe nabo igontu bwate Dominic na Petwer abakwene kyabona kurwa se county ya Kisii ne county ya Nyamira koko sakira bali ali agende tukene kiwa county ya Nairobi Renet Nyambane nere nguchari kwene kyabona senchi ya bene obiriga kwene kya kumanyali ali agende tukene kiwa asichi ya bisito wika serikali kule ne Mwanchito muri togo chaka bene kurwa se county ya Kisii ngige ya Mateyo mugaka kefa matwere no mongina Everin Kemunto ere no muchano magega yo mwana bokuwa asorochi asegote bakaramuna nigo orochorwo rutabwate oboraro kurende mwana inere nigabetega kugwa se orochorwo akabaka gosombwa na mache ase basabire serikali ye county ya Kisii kwene kebuna kolentera abantu bali babuchiko konya kuri yo mwana yo asinchira bene iri umubiro yonyari kugotoka Mwanchito murigiria tikaturanyoro roboturu ya maseyemo kurase studio itu ya kabere tumegoska motwe Emateyemo yomugaka kefa matwere no mangna Evelyn na Kemto urastinsemo cha shirikisho ewodi ya Kitutu Central County ya Kisii nigeri no moichano ekake wike ya mobono maiga yomwanobo oyobwato barema samalita Bruce Junior osirio bugima bwaye eye maiga yogotamboka oborero obosare gitas chinse mecho
na gukosiria obogima bwaye ase bamorigirie ataratoka wikira bono iga nche tato mabo mwana oyo sirete roche ere tuna mabasokana bwa mate senge daraja ya rengembe kanyarekana akaswaroche bitukoria chumaine kor chumaine ni twabere tokomorigi sana ntoramwikera twabekira abantu roche togwakana kera rituko lakini bado ntorafaulu bone ganto nare gosaba senge familia ane tari korara onje beka tindi korara tuchande getawe uri badute kabagacha iga twabere nge wikingi mabono ndoche tindo chwa serikali atakonyire omukia bwo kumurigia omwana oyo wikira bono iga turanya kabago koreta matunda ndonsi eye nonya maiga yo mwemse bwegodi yo moskedi ukinyarango koreta abantu abo bagasine kurigia omwana oyo asataratoka wikira bono iga bono dero nari nanyora abantu abatangani nareteru no mwemse korukunga duke nanda tara murabande babere oteba ngamba bwatobomanyi lakini bono buna baswaroje mpaka baboni gambara irana timanye tinga mangana aba bakora na fauru bono ninganye tamachi egere ndorenga kingo kora ende guchimutu oyo kurigia ekirugo kyo MCS wodi ya Kitutu Central so mwaka bwechiro na 2025 nebira Samuel Joseph Waro eki Emboga nigonya kabaga gutarire familia yo na kwa pore yabo asibono kuboriko kwa rurego cha serikali ya kaunti ya Kisii kwene kinganko bekera abantu abemebosakano ere banyako bakurigia omwana yo kegima eri anyako baga gutoka egera nyako baga kweni wane amate yae etwachira rero kurigereria oboraro obubwagerete omwana omomuro Keva agasombu na mache sengenjo ye daraja ya rengembe mwana agachikotema weta tanyorete no asa kubwatirira mwana agakaroche akairwa family ere so devastated family ekumeti basinyire ngai bakonyoro bokonyi na twakwanire na thato mwabo mwana agagoteba nga kira rituko gagotumia chiri bubere kubeka abantu roche bamurigeria omwana goneri yanda likongu sana mbuyonyoro omwana ogo ne banga aru arosira nabo gotwaro bore mwake lakini ekero konyora nga tubwati mwana oyo inga asirete tumaitinki ogokora serikali tiragokonya ekobega sienkongu haki tigabe serikali embwatisi endorero mwana burusi acha asana ndina mayenda manene nere nabwate onyetarenge utali kwenyara serikali gakine mbwatisi ni monyore gatumweni sibuke naye nilio mwana saba mpungu cha simuri akimonkule si mwana atoke iko okuborirwa nigo kwarurwe guchase abantu barachikorosia marrayo arasensemiyo arase hali embemono banyako bakobeka ebichunchugo eri gokonya abantu bari bayirirwe na macho gotoka bwanko. Tuko na huzuni sana kwa sababu ya hiyo daraja iko hapo mtoni, na tungeomba serikali kwa njia yoyote ile kwanza tutafutie huyo mtoto. Hatulali hapa, tuko na huzuni kwa sababu ya huyo mtoto. Jambo lingine ni kuomba serikali ya kwamba kupitia daraja hiyo ikiwa vile ilivyo tunataka itusaidie. Kwa hivyo naomba serikali in every 3 kilometers tuwekewe vichungi, sababu tumekuwa tukiambiwa kulikuwa na kichungi ngambo ile, tumeenda hadi huko tumepata hakuna kichungi. Kwa hivyo kama tungekuwa na kichungi na tungekuwa tushapata huyo mtoto kwa njia haraka sana. Kwa hivyo daraja tu si hiyo tu solution. Solution ni daraja na iwekwe vichungi. Tunaomba tu. Reporteria Ensoko TV kuraigo mochobo songo eritira na Pethuel Machin. Wanchu muligereri Diana. Sino no mubwato bararo. Tontu bwato buraro. Nando buraro bwaro tinda ituko ngainiriri. Bana kenyoro baitomba ngainiriri ngangu kobika barengi. Ekero babwato buraro bo. Omugaka naro korokwa ya omugaka yo ngakiri tarikare kwenda. Okay. Ongware igare my granddad to my neighbor, a father to my neighbor. Ngira ngore ke gusintebye. Tebye ke gusi. Igare tatu mwabe jirani ane garika. Omwamate ayadra baro kore translation. Kongware tatu mwabo Juma. Ekera macha agasombire oboraro nkora ma embire gutwe nyinge ntumete gali se itogere flat imbraka ya twe nyinge okonyoranga amacha ali akire mugonda imukiri oboraro intumondo tana gosomba lakini kisese ni cyaga sombire otatigo oboraro bona kaira ni robe kama goga manetu
pone kirongo nyoranga na igama gogo talingo bakumwana we nandu bwatobolema agachoikira nanka gitinga twensi ntogani itobe maiso kuchakira abayiboli mpaka sabara ibaitu egintu bune kyungiye kubage gukorekana uyakege mu mwancho muri togotigana no mugano yinche nguru waseke gorokere umuske Joseph Ombasa Kiangoi uyu nando kabere mu bunge bwensemo ya North Mugirango asenchira yande ya bene nigara liribone ganka yaye guchikoligia oborai bwe constituency go senseme ye bunge mugako ini mumanyete numugakanere emyaka ya yarachire kinende nande sebono otebire nigago chikoba gakoira na senseme ya North Mugirango koligio chikura kurwa so Mugirango nenchira ya bene anyalikoba gakora abagirango tigango turaigwa enkwane yu yomo gako yu okurukunga Joseph Kiangoi una atagete koligio borai kurwa asichinseme cha North Mugirango. Omo bunge omokoro oyo North Mugirango borabu oyo arenga bisi koro mwaka 1997 goikatuo tu omoske Joseph Ombasa Kiangoi ngati yabarai korwa North Mugirango ya bono baereire ganga yogocha kuborie keroge kyo mwaka 2027 giagera emyaka ya nana akorete gasi eyiye kororekana bakarero eyiye abantu benyorite bakarero nkoru 1997 paka 2002 oche gaiga oikasa matanga otebe bona ikire gaiga abantu bekera ini abantu banyaje asa matanga nona abande baruwa ji constituency chinde bantu bagenda bakumitina bamindo North Mugirango amangana naro gusiye engima Mosa go itakere constituency barate yero gilira ya mujumbe lakini gaga Mugirango ya rugoro na mukonya Kiangoi road asege karobene na bariki bamangana ime ya mekenene bunge ya borabu weekend ya iga Kiangoi oyure bosio nabo igo monto bwoko boko mwegenwa wo monachi omonene kino mokoro David Kenani Maraga nigo atebirenga okoirana kwaye ase siasa nigo kogo chicha ase kirianga nigo korwarwa bisi magendro taiyo ne kiweme ye bunge ya North Mugirango kali igetari kirigia itu giakira asense moye chibara nali muroche ebareye entanga ni yeramu ekorukisi cha masiti ibade ndine ntu alengeretie na ende ngojiko yekwana na iguna igo enkore ya nekolito yake ibare ikorua mokomoni egoeta asakoruguna isinta eije etirimboke eso etombe mate iga onye togendera ni programu ina abwate angalero kiri skuru igebwate paka naone jitairinse Kiangoi Ombasa nigena kiringa tagotenane kiama kya UDA chipati chiangini vaitiri jitarinse no isatu chiangini vaitiri na inchukoranje otenne chikura korugaiga ase pati yaitu ni interne ekura kini pati ntate ne chikura UDA tindi gotenne kiagera iganye gente na UDA terage ndio borai asenjire indonge asensemo yabana siasa abo bakwamerania igoro yechingwana cha one term na two term ganale gotebana generally na toso gotwara masikani na ende tosikane na oyo nkobori are gento kiaye ne kiama ya ye ngondi basi tiga abo ne rororo takobekana goikobori ase patie kiagera taria ya wananchi na wananchi mbata getina obachorere ayo monyene onye gogocha gotagete bo president to ta gochorera abantu na oyo ntagete Steven Nyarikembonde Ensoko TV North Mugirango atutigarite ase county ya Kisii nigo abanyanyimbo kurwa sigeta seni kya nyanchwa bachakirio mu rubiri bokwene kyabuna gocyabare gokora omusako bwa malyogo yogotindia asoko manyigwa buna nigo egati abantu babere banyate bakubikwa byara abo batogetene nyasore nabigwa malyogo yogotindia chinga kyabara ibabolire kwene kyabuna
gucha bari gusiria amariogo yo gutindia kurase county yo ya Kisii mwanchito morigeria tugotogende ya masemo tonyororoboturu asenchra yabene ababisa bobolendi kurwa segeda seni Kyanyanchwa egotoka ase sub county ya Kitutu Central ensemo yebunga ya Kitutu Chache South ya county ya Kisii bakarwa no sub county police commander Kazungu Chalo nigo bakorobonya byobotindi bwa mulyogo yo gotindia abwasa babo wata abantu babere bale nenya sore chigunisa to amona moroe chichanga chilite 200 kolengana no mo speed yo nigate babuna nigo banyora chiripoti buna abantu abo babere bakorigwa segeke tambe nigo barokanire ase ensemo ya ufanisi abwase bango abwango na goikira naroro asababu ata na malioga yogo tindia sub county police commander Kitutu Central hapa Kisii County. Leo mwendo wa saa 7 kamili tuliweza kupata habari ya kwamba mtu yule ambaye alikuwa kwa rada yetu ya polisi na ambaye anahusika na uuzaji na usambazaji wa mihadarati na pia pombe haramu katika area yetu hii ya Kitutu ameonekana. Sisi kama walinda usalama tuliweza kumvamia na ukweli ni kwamba tumempata na bangi nyingi ambayo ni zaidi ya gunia 3.5. Vile vile tumeweza kumpata na lita 20 za pombe haramu ambayo ni chang'aa, na tukashika washukiwa wawili. Ekyoko kumyankiribu na abantu abona bwa babwato asemetinge bere ya itire abwasabere tu ase kote nabo gogoserwa abwasabanya nyimba bwana batabire buna nigo baratekerero getambekero kiali chiko. Cha kushangaza ni kwamba washukiwa hawa wawili miezi miwili iliyopita hapo same place same house hapa Kisii ufanisi waliweza kushikwa na multi agency team, wakakuwa processed na wakapelekwa mahakamani. So ni jambo la kushtua kuona kwamba amerudi tena kwa vishindo na kuendelea na biashara hiyo ya kuharibu watu wetu ama jamii yetu. Omosi bidi Kazungu Chalo nikanyarako bakorwa ekuratana nego chiasa abantu bali bakone amaliogo yo gotindia buna banyanyimbo nigo barache komenyokane na barabwo batali na bwa bonde bwansi. Hatutalegeza kamba. Yeyote ambaye atahusika kwa mambo ya mihadarati ama pombe haramu akae tayari ya kwamba atakuwa mgeni wetu katika vituo vyetu vya polisi na tunampeleka mahakamani. Nikanyarako bagakwene kyabuna abantu abo bono nigo barachikwe kikwase koti abwankyo abwasobara irerwe egetambokero kiali chiko. Kesho watakuwa kotini, hiyo hawatakosa. Kesho watakuwa kotini. Leo ni wageni wetu, tunawakaribisha hapa, lakini kesho watapambana na mahakama. Mono nigo yabere gokumyo konene ekera abantu bali bakone amaliogo yo gotinde bakubwatwa naende bayigolerwa bacha kwiranirira oboni obwo yatigera sabanyanyimba kogendera gokorobonya byobotinde kigima usemba sirie oboni bwa marwa amana amaliogo yo gotindia inkoripoteri Ensoko TV koroga gasegeta sene kibonyanyimba Kyanyanchwa ensemo yebunga ya Kitutu Chache South county ya Kisii eretariane Wycliffe Orenge. Asenchira yabene asitogendrete gukotebinga agenda kurigera murubiri to bwensoko bwakire na namono buna twanyarako batukoigwa oroboti urukurwa aseseme ya Kisii wanchu muri tigatosoe nande ase county ya Kisii aso mugabana we county Paul Simbarati agendrete kuigora amagendro ao na namono bono nyibwetenga nigachakiri umurubiri wo guchikoranga imeye amini ensemo ya ibeno ali esegeti Kyanyantrago gochikwaga chabale chinyumba chiabasibu ororo mwate chirali Kisii Prison CRS omuchibwe town akibono chitaite ko nganyu kurworo na senchira bene niko bono mugabana achie toro litukuligoro elikoligeria nga umurubiri yo chakiwa tigatugwa ngoro botiuru kurwa sensemo ya kabiri studio Diana. Trago, it's called Nyantrago Kegoj scheme ambayo juzi Mheshimiwa Rais alikubali kwamba tulete prison yetu kutoka town hapa Nyantrago. Kwa hivyo ile kitu tumefanya leo ni kutembea
commissioner aone amue. Tumeona site 3 kule chini karibu na Bobasi, tumekuja hii 40 acres, hii 56 acres. I think the more ideal mahali ambapo itaweza jengwa hii prison na ipate shamba ya wafungwa kupiga matofari, walime, ndiposa wakitoka ndani wanakuwa wakulima wazuri, tumepata kwamba inawezekana ni hapa. Kwa hivyo bwana commissioner, watu wa National Housing wanakuja, mtakuja pia na timu yangu hapa, mkuje muangalie. Mheshimiwa area MCA yuko wapi? Yuko hapa. Tumetembea pamoja na yeye tuhakikisha kwamba tumeshughulisha shughuli hii ifanikiwe. Kwa hivyo tuko na furaha kwamba prison finally itatoka town ikijengwa hapa. Barabara ya lami of course lazima itengenezwe hapa. Lazima wajenge, ukute iwekwe. Nyantrago yawezekana kwamba iko na town nyingine kando na nyingine ile kubwa, ile ambayo itaweza kuwa kubwa Nyantrago, kwa sababu prison ikiletwa hapa biashara yote na amia pande hii. Pia hapa tuko na heka 200 ambazo tunapeana kwa watu wa solar watengeneze 55 megawatts ambayo itasaidia wana. Manchito Maligeria Togosika Mutwe ni gwa MCA we ward ya Masimba agendete kubika esegeto nakoraga ibyara gucia saba MCA bari babete bakogenda sinyomba y'oburayi asatebire naboigo kubolia abarayi kurwa sorogongo rwagusi kwene kyabona ngo cyabari kumusira Fred Matiangi aseganga yaye yo kuryo burayi wense kinga kiboigo abolia abarayi bari bacete State House kwene kyabona ngo cyabari gukirania amagani y'abananchi nabega magendero ali babete bagokwanira bataragenda inyumba y'oburayi. Manchito Maligeria tikotonyororo boturu asenchira bene kura studio yetu ya kabiri. Inche boss mayura matara umwe Masimba omukungu yu andosiri na ndabano nkori ginkaro mungao na roro yondo koru ku Fred Matiangi na ndo chembi yakwe boy na ndembi yago tioka ko ngamora masese ni tore ndo mukungu yu na ndo muntu ito kwa neru ito iga kwesi pito tena na nyuma ya Matiangi muno mogusino makenya na bomwanchire umwesi pi. And I want to make it very clear, there's no sin when a community comes behind one of their own. We as the Kisi people, on the west of Gato, Bongo, Koregas, we got no one over Korokunaki. Ekimoy, Teba Ribachi, State House. Whatever Nambiamano, Nevin Tombia, whatever Korua. Incho Moisio Movekoruga, Masimbaga, Inchenachi, Tega, State House. Bono bari bachiete na bano mwana itoka gose kurwarari bakoira na baba baro kibinto batwe ekiyare binto bakora tagendo kieke erobo bosere buya amangana yunywa tachire buya. And I wanted to make it very clear na intuno mogusi no monto korokwa omo Kenya tumesema enough is what enough mobwate chikura sobonge omo gaka machaungu akolega sengia asomo chumbe ganya rwari masaba nje karongo tenatina tebara no ndigetenderi yawo nje ngo sabe yane nje bweka na Nyasaye n'abantu bagwanje bayigubangekero nabari bakono korabia twabere ri bagabarabia ekarenga kera ike abanya batengere barosire omujumbo nyari bari akorwa boss maira 2027 tari janata n'abana nje bate bana Nyasaye di kwanako rumuntu ubegete persistence yani akoremereria kuna kuligie gintu sama tukamange ngete no injiri mbate persistence miaka 20 mungwana yo Masilita Francis Amenya Ndubi nigabere gakuligie kirugo ase ensemo ya ekerenyo iyo gutuka imeye bungi ya North Mugirango na ase chintunde chichionsi abere gakuboli chinga kichinde gakukoli namba 2 kuna bono bochori bwa eteto mwakolia amini mwaka bwikiri bibere 2022 nigabwetu n'ekikura isato cyoka na Thaddeus Nyabaro uyo uri mu speaker bwe county ya Nyamira isato cyoka yapo murai na ndaboniga nigatagete kurikie kirugo ekyo ekera igo boko chorio bakebuchi korekana igo di emyaka 20 bado negenete ng'abantu ba enseme yumba goreki mbamurigereri bamochore tigango teraigwa o mugano uyu mugakoyo onyare ko bakakorigie kirugo ekyo ageka kimyaka 20 nabona ndi nigenete ngangu chiale gotemaro ligose na kenyore roboti oru nigo tukuri gukurwa sensemo ya kabiri ya studio Samarieta Gandhi France Amenya Ndubi ira nkuru ya se kenyoro ya Ikonge ege se location mass location kire Kerenyo ward
njibuna amenya na beru murwaniriri bw'ekikura ky'ewodi yaitu ya Kerenyo ase emyaka 20 yairire egisieki ya guseke benkelinga tina ikira ko morai kyayara nkole miruni n'ekikura ase tofauti kero kende unabono 2013 nabo nyori nabo yekikura isatu 2017 chikura isatu na wego 2022 chikura 46 tende nare goteba twabizo ko no minto aba minta utele ko ko mono minto nyabaro oyo nyasa seseni akanyole kiro kyo bo MC abo speaker so asinge kyo gi atigire bosa na irige tambo kinande ko boli kiro giri kyagara na bwato moyo nekirenga gyo okorera abantu baito oyo minto nyabaro okorire mirimo asinga giria arengo lakini ndiko nye kipindi tikiraera nali kubulia abantu ba minto kyagera na bwato moyo bambwatisia soko ngali bageli go mtatigire sali tigire kolengane mirubile ya bwate kende indi tigata matengo nyali ko yitabukia tukule kipindi yitu kia kiga kegenderete nchibuna amenya na bwate kerenge lyo yo kubulie ewe meremeye ase tikiti ya upa lakini on the process ngaikira senko nyoranga tini konyora ticket ye ngaikase ko kana ngangu tigara bosekera na tatuganye konye yako kana chikuro chiao ne chinke eske chinke bone ta kiro support yo muntu ndi kolengana na inche ne na my potentiality na matukuna irin kuriye gasie tingisa ni kitina abantu ba minto tigasa ni kitina chikia gara ba mwate buno murai on the process ikanyali kana kanyoranga the government the party ticket ya UDA tira tuara candidate so nanche ngatema sana ngale kunyalikana agera nyoli bagelio bone nyasaro muya nkanyura nanchirwe nabo igo tuare ngina ba minta abange even we went ocho kurusia dispute ngana kingo kwenda kutware ticket eyiye kagara ba minto abatu alinge komo bakanyanjiranga ninche ndi wote Gutugana na yumanchito murigereria nigo abaiboli baboli gwe kwene kyabuna ngwachira bale abana babo banyole chisemi cyo bubundi guse chisemi cyo bubundi cyamagoko yo bubundi asibaboli gwe kwene kyabuna ngwanchira bale abana gukora igintu kiri banjite aschi school unenchira ya moyo kwene kyabuna kiro bakuriye mirimo tibari guchikonyara obokongo chingaki bayakwane taya somo omusangirikano oyo moyimi education ya Kyangoso na musini Chief Margaret Ogamba oyo oboliti abayiboli kwene kyabunango cyabari kuba abana libaga eri banyare bagwe Swania ni kiskuru cyo bubundi bunenchira yamo yo kwenyorera ebitoki byabo abana bakora matema form 4 yani mnatoleka tu spirit wate capacity the same kuna wengine walipata D kuna wengine walipata C wengine wakapata C minus wengine wakapata A tuko na polytechnics national polytechnics tuko na Nyamira tuko na Kisii tuko na ata polytechnics ndabona kurwa irange pinikeru kuranchiro mwana school akore course lakini tomo chorere course na waomba mwikaranse nera omuboli ability ya yenga yakore teki so akara tutikita abanaka etuko ba encourage bataka gukora ibintu umwana baraho tebinege nyonse yakanda kwegera omanye kumboli ngane charoli lakini umata ko very perfect enda Nyamira pale nilienda Kisii pale sumo ndako ingere 500 umoto yo mwako ngende ako ingere na 500 ako ingere bantu ikomi sindasa mzuri so tako choro mwana course tuko mwana chole with his or her ability Buyake mu mwanchu murigereri twayemanyiriye aliyagendete gukorekana kurwa ase chinsemo awan anana mono bono mwanchu murigereri abaliki baito ni gutote botambe no bali ni chibuse kidayana bagendete gonchuka nase binyoro na koranga kikiria korekana nekera banyore banyaraka bakoretera gaiga buna bono tuiguru mugako uyu urigire kirogo emyaka 20 agurunga muzee wa kazi munta kurige kirogo boli asama tukamange no mugano tutalicha kumanya mwancho murigereri gendera kurigereria Nsoko TV na nene mona abaliki baito banyaraka ba kumanyikirike gendete gukorekana kurwa ase binyoro byaito nigaiga bono mambirindo choyo mukurunga Frederick ugemba gotebeke gusine gekongo gaki unara ukuruku muongondi Fred Nyakundi ni mumanyete ubine birengeli bya yakurugoreke amagia UDA oyo monara ukurukunga Prince Nyachoti moka yagoteba good morning
na ande nara ukurukunere Mbarikiwa Dennis kukupae kurwa chinsemo cha task hata tumia muka salama tunashukuru Mungu. Rogers Nyariki kurwa chinsemo cha Amsterdam Netherlands hata watching live on Soko TV show na Kemi Phyllis gasaligete na arigeta iga Kemi Phyllis akalika Adri Nyariki agataba Maya Nyariki Anthony Ragoli kirbo upande Elvis upande mungi na mocheche Litunda Green Omoikoyo Junior Richard Mayaka Lameke Obuba Nyarumbe Kaka Junior Chairman Yechi Radio Jones Bundi Amenya Bingwa Nyamoli Mogadishu Sheila Kemunto Charles Momanyi Frida Momanyi Jared Keburi Laban Keburi Musioli Undima Umwana Simba Nyanaro Jones Ogechi akamanya kulika Karen Mora Cecilia Kerebi engeni ya Grace Kerand Dennis Joshua Mbuya Tirimba Kevason Bosire Mokamba Flora Isoe Toto Junior Justus Nyabuti Nyachiro George Philip Mayaka Philip Ogech Teya Duke Monyoncho Charles Ondieki Omonyenye na Mweta ya family asabate banga igena itambe bo Samaro Nyamira County oyo akurukunga Rogers Nyariki kuruchinse amagote ba alichi Amsterdam kwanire abange kigima na ande senjulenda ira chinga kinege kwa ranate abanga tiganya ariko bango baligere libonsi elinya ariko bango basoma timatiko se Diana Noro cha bali asichinse mu SMS ndoche video nerega iga musobege swatomire nabayo video netwa bwatigoro nkagitetikana la soma ujumbe oyo minto mo director tukura studio ya Kabere John kibate na tole banyara bago tubekira autabanga Soko TV. Good morning Diana and Innocent, good morning to you. Bana basira temo Gekonge kurwa Doha Qatar goikaseito Nyamasibi pamoja na Dad Lawrence Gekonge Unchiri, Mam Josephine Kemuto Gekonge, Baba Mora Unchiri, Joshua Kefara Moki, Sheila Salome, Rogers Anthony Amos Ridia, Nyamori Kirandi Ritunda, Flora Jones Vini Enengo Rose Fast Ready, Lamek Shem Ayeka amona amashabiki yonsi ime yen soko murubira soko bwakire aho tebanga kurwa pipeline chinse ya mochi ya Kware nigo babwatete kinda giant komi. Asante sana nawe aho teba kurwa Tesha twabokire biya na kwaniri abantu bonsi banyaore bomeroga Nyagisai taratebiri tari ahe korende agore kwa Dennis Kuku nere Dennis Kuku korenda na ujumbe ya bereka gutuma go Dennis Kuku nere no akibwatete kibago nabo igo kurwa sina by studio agotebanga kurwa bukyamboli chinse ya mochi agisusura amona Jackie na mama mwabo Teresa Kiwaro na abana bae bonsi buna Wycliffe Christine Doreen Nyakiradio Purity da Macrin na we got about Diana Innocent. Good morning Tuesday edition, third week since the baby was born. Ndo chawa nchwita walikere mama itenga ine wiki ya gata totore wiki ya gata totera era bado baka Sunday bono lakini ndege ntokara kinaga okira na barabu actually babekiro mu rubelito na mbe amaseliro bali yagusi tali ndito kwana tu namba sima ete buyege ndege tu areta ke ku online naboko ge jorole soberete na nomo mwancho muligelito ate abambu ya mono asugotobeka na mbe ya munindo che Dennis Kirandi uchira sensemeli ya YouTube na gototebi Diana and Innocent wakire asentira ya beno mwanchu muligere munatwatebi na boko genda asensemo ya YouTube nyari kwa bago toligere na awekera wikiroro kwa nyari kwa bago subscribe togendera gusuka busio bunegesa ku kyomo gusi na namono torenga twagachanira nara ukurukunga mwongondi Fred Nyakundi ni mumanyete agoteba tuned bro. Say hi to your co-host na ngete igolende na tebire hit to you maite hi ekiralia jeteli tanga ni twale kwa guji paragraph mwe atu bano limoko bekwa ekirasi mikiro montasa me paragraph yaye hi lima we kire lieteli hi to you na gogore kwa jorubunto hi ugegore hi bono nende ntoka ntora manyangana boli kale kwa somo no embo ndikana boli kwa tebu hi goze hi timeti araba na sibisenge bate lakini maitenga injira wangere tibnae hi laigure deji system bibere education jeje njira mujo muligere linje no miake meo no yaga cha kwigera hi gego somburungi mateli yetadiria to sumbuete getambwe tu asomete guru kwa coming to bad tukuligere linga kialenge nga bako chakanga smart was coming to bath. I don't even remember well. Yakare miaka yarachire yarenge kitabu kino
sentence ntangani achagete nga Martin Were bone kerogo echaka ochaka Martin wa liba goteba Martin Were mate kugusia lintu amate nga malieta ande na haraka lego somo Were onto wale ochaka Martin wa pushed a 10 cent coin guchibosia bono tu wale ochaka kokero muntu ochaka nga Martin wa liba goteba Martin Were ne lieteli hai aba minto bale goteba he to you nicely dia so mistly mwanchu muligiriga igane Soko TV murobeli ne Soko bwakire tigatogenda umutima komoke tukwirana tuchakuligiriria lia resichi gazeti gakora tuachia liribosia iga semeza ilitunyari kwa tukumanyi ayagendete nindoche nechitaika saa moja abiri nse yemo yabono mambyo mwanchu muligiriria taika emetigali tigo yabiri nse yemo yabono mambyo aigane Soko TV. Eye Soko TV Oboroso bw'umugusi. Eye Soko TV Oboroso bw'umugusi. Nuganete byome bitingu bitari kuboneka na kokota bwango. Ebyuma bikomenya asege kigetambe na gokobo kwali bya asemermo yao. A company ya Davis and Shutcliffe nero munyangongo asika kimyaka 50 na kianda asobonia bwebyuma ao byubuye bwekerengo kya euro aseriguriria nigo bakonia chimota chipambu chia mache ekyo gusyalere bimeria mache chigenerator chisola panel amone chimachine kyo gukenura mache boygo ngukunya bali bisima nkwagacha bari swimming pool na kugisibya nkoni bara malyogo yo gukenura mache asumu cy'ubusongo Davis and Shutcliffe nigo bagutuka samaga cha Stage Plaza ayaligiranitiye negatesenya kanege Kigali asamange bakiresimi ase namba 0708 623645 gose 0206 966877 gose 0206968172 gose 0206968324. Oyo n'umucakano w'umucakano ime ya Soko TV unagwateka na kuhariganiwa n'abasaki bamangana ime na isiko yense yaito ya Kenya kera ritkuria Jumatatu ensa eyemo amone chinsa isato chabotuko nimbe kingo kwaretera amaya ya Soko TV elietaliane Ishmael Mogere. Ouru Superstores yene duka mabongia eduka wetani eduka ekoni bintu rwanchaga gucakira ebyo bwagakibuna amabati yekigeji obutambe nekirangi ao ayukwerorera no wecorera se showroom yeito chichuma emesumari chirangi chitangi chamache no kwana togokora ngurukwe marire ebitunge tyoboleme buna chimbusuro noboyo ase chindagira ekeniki yagetawisirwa ngondi from maguta y'icingene omochere esukari echumbi nebintu binde binge byeduka tako na guchamachama na gutabataba gokena nalia kulijeduka sura gure byonsi inse yekiramekemo aseriguririnse ikaseduka ya Ouru Superstores asomo cy'ubusongo ibara ya Hospital Road amagacho Ouru Complex ange na Credit Bank. Oyonken Ouru omayene Ouru Superstores Limited Kisii
Karibu nyumbani Awaminto. Samange akisimie namba 0111161500. Kusetome email info@orusuperstores.com. Boigongo toka turashinjira chekerero buna X, Facebook na Instagram. Oru Superstores, karibu nyumbani. Asomwa Kenya Oru Superstores yonyo levinte. Eye Nensoko TV. Oboroso bumugusi. Tomulgeria weta seni Nsoko TV umuroberi Nsoko wakire chinga kiri tuanyare toko sanga na guguchunchugera lyagenda tukwene kiwakurwa chikaunti chaito emerongo ene na itano ni naisano na ibire chikaunti 47 taweri tuko sangira na bikura se kaunti ya Kisii, kaunti ya Miro, kaunti ya Nairobi tuwakumanyiri lyagenda tukwene kiwabono ne chinga kichiri toko kwire ya masemo wikase chigazeti tukumanyinga na lyaresi chigazeti eli tuanyara toko skamo na bego kose mania. Mwanchu murigereri ni gongo chakane gazeti ekuruku The Standard asendo chenga esegi nige chakiri elio kumurwani Matiang'i na batebanga esegi kumurwani Matiang'i ase gazeti yagateba na ande nerere headline by the way batebanga political imaginations yani nga ebintu bigendete kurobeligwa asibagateba oyo kaberu mu waziri okalebwo burendi umuske Fred Matiang'i so kweralie emitinyene ya itanga na nyare ko bagakuryo burayi bwense umwaka bw'ikiri 2022 negento kiarorekanire koranga kia moiro bwo murayi bwense asibagatebanga maega ye tenti nigo bagendete gukora emiroberi na nene mono nigo ensemeli y'uburayi egendete koranga ngakie kunyara ko bagekora igendo gikurukunga batumeke chinguru na kumurusyo ekorekana nerure umukongu asibagatebanga nigo bagendete kurwa chibese na nene mono bagendete kurwa nonye no kurutira abandu obwoba elio kunyara ko bakoirania kerengo kia matienkororekana ase ensemo yensi ya Kenya sokulyo burayi asabagoteba gaigandoche engwana y'umurayi ukurukwanga Julius Ugamba nando yuro mu waziri bw'ekisemi yagoteba nga nekene abantu kurwa sensemo ya gusi abo bakwiruka professionals mbaumiranete na ndagoteba timuko nyara kaba muko barutero ubwoba gose muko nyara kaba bakulira nkirende yonsi gekogera nigo bayigenete siasa yabo asenchira yabena asagoteba nigo baumirana eligo kwanera amangana atungete egesoko kyomusi na namono igona boko ebichera abwe ya William Ruto na Fred Matiang'i buna baligeraneti na gaiga Richard Onyonga kama batabanga na maene kera weekend nigo okora chindege chigendete kwirukiwa na konyara kwa bachi gotumeka elio konyara kwa bachi gokora chi campaign cy'umurayi bw'ensasa goteba nigo nonye mbono iga abakora imirimo be serikali bagendete gotumeka chibese asaba konyara kwa bakoa abantu igende ikuru kwa maki aselie takulirukanga emerobeli ya economic empowerment asakubuli chibese chi ngaichikurwa inamangana Richard Onyonga umwancho muligerelia togo chase gazeti ya The Daily Nation nero epeje tangania kira tuko kwanira Matiang'i no muraibense ya Kenya ekabagotebanga campaign podium eko nyumba y'uburayi yabeire ensemo yo gukolera chi campaign asogotebwanga county ikati y'abarayi bari babiri bakorororo kubose bagwikira nasi nyumba y'uburayi ya State House korogo kwana masemo no muraibense ya Kenya tubate county Nyamira ne county ya Kisii asokomanywa boigo abasae ba Nairobi abarunde chipigipigi barabumba babwikirana ororo county ya Meru abarayikurwaroro kulia West na kulia East abaraimba ikirane tororo Turukana Kisii Murang'a nabega sokote bwanga wikira abalimu chiri bikomi na barabumba nyateba wikirana abisi yo muraibense ya Kenya gusinyomba yo burayi abusibanya teba gusanganara sibakote bangana baro nenchire yamo yo koligia chikura cy'umwaka bw'ekiri 2025 nebere asibaye gotoroche gati abali bakurwana serikali gose bali
abari upinzani na barabnigo bagatebanga n'enchire yemo y'umuraibensi ya Kenya kwerigeria chikura asibabolire nga nerebuya emuraibensi ya Kenya abega kubwatuka kibese usasi county gusase abarayabo nabo igabarayabo babatibesiri bagana irigo ikirania amaganyo y'abananchi nga tari enchire yemo yo kweniki amagendero kolende n'amaganiabo nabayigamangani y'umuraibensi ya Kenya ase oyomo bagotebanga meetings used to thought achievement projects. President William Ruto has used the meetings with various delegations to list his administration achievements and projects of the delegates' interest. However, they have also been laced with campaign slogans and rhetoric, with those in attendance led to chant to term in reference to the president bid for second term 2027. Nara yas gazeti ya kane page ya kane nabage page ya gatano manchito muriria nonyore gokwesemia amangi igoro yabara ikogenda senyomba yoborai nabayigo aboroki ababa bakogenda ronyoringa ekirenga kyo murai wensi ya Kenya gyoko irabara yabu nabalimu nkerekeke gwikira boniga aigase gazeti ya The Standard nindo chomuganoro watebanga ni gobono abali abakuru kwekyombe kyuba unengi kyabanyanyimbo kegendete ko unenkia ogosiria kubugima kumu wakili olitwateba osiri bugima bwa maga yokoraswa aso omuchyo yo Nairobi aseli yeto kurunga chalo mbobu asibaba teba nonye chibesi cyabige tukinyinge iliyoko nyarako bako beka chikamera CCTV omwaka bw'ikiri bwa 12 wikero omwaka bw'ikiri bwa 15 ni gobono omuchyo Nairobi otaranyarako bago ikerana kurwa CCTV kitanyara kwa bachigotoka ilikonyara kwa bakoligelinga ase chipara chinene ngikianya lataka bagekorekana nige into bagendete koligelinga ningikireire na ndeboniga nigo batebanga nigo batigire enchira ya bene gusaba samaria bayambeso kibanyare ko babagotebanga kimwakili yitetu nyorete Diane ngakemo kera liriyo murai Uhuru Kenyatta arengororo asoborai kera CCTV cyari kubekwa bakorete advert gite yari gutara si kinyumba cyuborari bagateba in every moment yani go gweta Nairobi kendi yonsi yokora bono chikamera ngikoreki chibe chigukubwata bono nende norucho muwakili yo gaite asomucyuka gere gutwara CCTV lakini bagatebanga boniga abaunenki gusabanyanyimbo bali bagendete kurigereria ugoitukwaye tibaranyora nchirende yonse bakonyara ko bakonyora obumanyi gose neke kuchikubwatani bali abaiti bamuitete century ye para ya magadi ya Nairobi umugano yinigo gwesomera page ya 5 ye gazeti nando mugano yose obwagaruri yo matiangi nagote bigore page ya 5 ni page 5 limo togo jana boigo ase gazeti ya The Daily Nation togo kwanera ogoita kwae kyalombobu nigo bagotebanga mbachikurigereria chibengi chibesi cyari gukora transactions record yonse yechibengi baine kinga uguito kwae inki mbara bibali babete bakobwaterani kwa stogote wa bankers to provide information on financial activity as detectives record statement konga ebengi nechikwene kyabuna nguchire kubwatoka kore usaba kore libuli bwalengase SMIA gose statement eri ya M-Pesa bamenyenga egati abantu ababete bakomoita kibese ncharenge nche usikanite nabantaba mba usikanita se record yeyo Diana na chiri pake page ya 5 limo aiga somugano yose bwagaro yo batebanga barayikurugusi nigo bagendete kumeraniwa ilikororanga banyare ko baba kumulera match amakendu erango yawe amini ya Fred Matiang'i ligyo buraibwense asendo kibabegete page ga ya 5 na 5 kabere ebicha ya umurai bwense kateneine kale na umugabana bwe county ya Kisii Simbarati nindoche muraibiye kiyama kya ODM no araiga kurukura Odinga na senen abatebanga abantu banyarto bagwikira na somo kutano yu nigo batebeti gunga mbatumike kirinchirende yonsi neba nini bende yonsi likoranga umuraibi enso nyale ko bagachorwa na nene mono gaiga bagatebanga asama tukabwango umurai okobo konyo umuraibi ense Kindiki na Faruki Bet nigo babeire bakogenda asoro gongorwa gusi likoranga abanyale ko bagwikia oiganga y'umuraibi ense kuri y'uburai na nene mono igani ndo cyabagatebanga umwaka bw'ikiribu 2022 nigo umuraibi ense William Ruto anyorete chikura 33 asemia
kurwa asorgongo rwa gusiasa kiri kiage to 33%. Igo negento kendete kurigererirwa asenchira yo wikirano mwancho murigereri nigbondo gotebinga nabo wesomera umugano uyu gekogera bone gazeti ya The Standard nere ruete umugano uyu anene mono bwimanyire buna ntubona abagusi nabo gonyara kubako yesoma asenchira yo bwagale na kumanyanga ngikirike gendrete kurwa asenseme yu ya siasa iga nigo ndoche bono oyo kurumu waziri bwobo chenu okurukunga Aden Duale baikaranste no mugavana bwensemo ya gavana bwensemo ya Vihiga kurunga Wilpa Otichilo asibaye batebanga niga kare batebi bali bagendete kwamiriria maunchoreria agendete gokorekana ase sector ye iyobo chenu agoteba tago chigotena na ndako batebi ngonye mugendete koreta mangana inunya leta lakini amagendero rasma yekire naboko nyara kaba wesomera umugano yo ase page ya gatatu ase gazeti yu ya The Standard asa gotebanga maunchoreria gokorekana ase wizara yobo chenu ta chigotena oyino waziri bwo chenu okurukunga Aden Duale. Dabego togocha se gazeti ya The Daily Nation page ya gatano nomo egotebanga Vasti Don set to paralyze landing over salary arrears astoroche ekiombekiria kia University Academic Staff Union wasu Secretary General wasonga niga gukwana kagotebanga mbachiko gendo mugiro ikegere serikali itarekirania magani yabo nabo igo kibese cyabo nigo cyabeire chikonyorwa sana cinga kishitwararire sector yose wizara yesemiye gutwara bututukano nabo igo bono abari mu Bechi University nabo igo abakori emirimo be University batebire muri mbachiko gendo mugiro asibatebire buna nige serikali wikira boniga itarayikirania magani yabasegotebanga 11.5 billion ntitigarite ase serikali echichigo chikwene bago chikwene kya bunamba chikwende mugiro mbaka bachiakaniro page ya kane ye gazeti ya The Standard ikalegotebanga kiombe keliye ko lingolia ogoitwa kwa Rex Masai annemono nigo banyara ko bagoteba bali bagotumika chimbunde nigo bakorete obunyabibuli bwa bagoteba kurigereria mono libarorenga lisasiria murasete Rex Masai na liria nyarito ko baligo ikibosio wekega mbero ngo igwana liri bagatebanga abali bakonyara ko bakurukunga forensic examiners bali bakurigereria igoro yobo tumiki bw'ekibunduki na bintu binde batebanga gesamunye kilisasi yegetigwe asebosi wekega mbero tikuri koigwana ne pistol ya murasete yako aramba rueto manyeteke roko genda iseke gambero ebunduki korase pakimanyekane lisasi elinga iria ruete se bunduki bone se bunduki baruete ali bati gose baba kuruoro niga bali bakurukunga bali bakolingoli obutumiki bw'ekibunduki bakandire bagateba nigo gose chi expert nigo batebirenga ebunduki ya murasete tali yari kiri bosiwe kigambero ntwaroche nonye ne obige go chenchigwa bagatebanga ebunduki ya sogeti gune ngao gatoke tinyiri bona nebinte binge byasoira sobo tutukanu bwoko unengia ngakyo omungwano ya Selia Rex Masai uyura setu mwaka bw'ekiri 2024 ekera ense ya Kenya na ndabasaye bachiete sebara kurobekana igoro yelichi kubare gatebali alengelibe gose muswada we finance bill oyore go chikobago gwetigwa nero lenge omungwano mutangani gukwa wetera ase bali banyalta bakoraswa ekera abakenya bali kurubeka nasibono bagendete kubulinga ningo muitete Rex Masai na nene mono mugano ina boko yasoma asubo ikirani wa CPG ya kane na senchira ya bene onyarikaba gokumanya ngikendete aiga ni muroche na ndo murayibwense a CPG ya kane igoromate na igarengase ebirere bimo byo kumutuguta ise oyoro mubunge bwensemo ya Kikuyu Kimani Ichung'wa aswagate abanga litukuri igoro murayibwense niga airete chinga kichi ayego ikororo na nene mono igoro takwane tikende gionsi getungete siasa aswagate abanga niga korete ibo igo asenchire ya bene yo kurua eskenene gochia aseise umubunge bwense meyu ya Kikuyu Kimani Ichung'wa ase isagate abanga nigo taganete siasa mono igo bono murayibwense igoro tachi etora kwa namangana ndeke ba kwa nagaiga genta kwanete murayibwense gatebanga mugaka Ichung'wa nigari ngo muntu bwancheta abantu na ndane namono niganchete kene sibigo akanyara kabaga kuri ujumbe ya senchira ubwenge na ndagateba chinga kichinde nigo babete bakoragira monere bagasanga monere igore nde nuruchenga chinga kichinde garuri gete none nkendo gatebya abantu mugo chabwona amo basako kare siasa matebire rugusi ekera bono buna bono ligo chikaba litukuri yara miss ichuma ababunge igo bakubolinga yabantu bakali
maete mwana siasa onde bwensi gata gitaro asa abantu bali chikanisa abago choro tali gusasima guoka rende geka nabo gonyoro ndi naro gocheke no cha gusasima me bago choro esenje bamaete umubaro w'abantu nokorete ki noro bakwande sebiriro bamanyanga abantu mbaroro baranyore ko babako igu jumbe yabo igo nabo kunyara ko bakora ayagendrete ase gazeti eyu nabego tugoja ase gazeti ya The Daily Nation page ya 5 naro ibice murainere gago no mokonyo kiture kindiki sendo chemo gitiama goko igoro kole ndige gotebte byanga abalimu metabalimu maiga yoko genda State House okoranga good disinchiro binde byambiro togote byanga teachers medical cover to be enhanced asto kumanyibwanga medical cover yo iyo chikwana no gucia sabo alimu bonse bali clinic yumekiri ya TSC abo bale chiribu chiminye bago chiko konyeka kwetera omurubiri yo asibe gotoro chumura ibensi ya Kenya goteba buna nachikubwatsi abalimu kweneke buna emirubiryo nabego chisemingu ikaranekire asenjira ya bene naraikurwase egazeti ya The Daily Nation page ya 5 ntonyari gwesemya amanyenga the medical cover ya abalimu ngo ikiraboniga nga kigo chikokorekana nabo igonga kiboniga kwikira kuri abalimu barua enyombe ryo burayi ngayibaikire naraikurwaze gazeti ya The Daily Nation page ya 5 togotikane se gazeti yote banga teachers proposes new structure to end junior school leadership rose gotebukananga innocent inga abalimu ababa P1 tumetu seneke na kile nebune gazeti yote banga we actually have a challenge even our junior school teachers do not respect their heads especially when they know that they are P1 trained teachers, but this is a transitional period. Digonga amoncholi libate banga na chukolekana wetere kiombekeri ya TSC banyari baguchinchia aborokia nabayiga barai aschiskuru. ACPJ komi ase gazeti ya The Standard ndocho mugano wo oyo kabero mosemi bo murai bwense ya kale Kibaki asagonyara kabaga batebekananga niganya tukabaga kali gintu gikuru kwa akanyara kabaga akobaga amalia yego chia sabantu baya sana mona gotebanga nigo anyara tukabaga goteba enchira aguchikobaga gutugutwa ni enchira akonyara kabaga kagutumika gosemalia yakonyara kabaga gutumika chia sabana baya ese gwanju ya goteba niga tageteli tangani atugutwe ase cemetery ya moye kanisa ye Katoliki na namono gaiga akanyara kabaga goteba umukungu yagose umunginoye uyukuruko umuburaka umutakano umutakano actually tiganda arakebeka clear umutakano nero umusubati uri ugotigwa nandike gusingera goteba ngo umusubati umutakano okomororera umunana wale sauri gwatebira umutakano umwana abayibuli baya bakure nabo mwanjito muligerera ataka kumanya nabayigo mugakuri usiriri abana baye yani umugakoye ngakiera kuruko tigabona ngote bidayana naginga kwa ranguruko mugaka ake igora gini tali mono linda bagakambale kalia ya Johnny ojagire go debate yanga no mona nari kumbwa ya ikebande to basakoreta agakora gikungene 92 iboire kolende ntomanyete ano yo 93 mwanjo muligerelia ase togatebanga umusubati ulia umugakwa yakure igakurukwa umutakanwa abantu abange kera baikara instalia samatanga gusiba gatebanga nga baburaka no musacha musacha nero gurugu muburaka umungina akuruku umutakano nandike gusingo teba kiringa onye gutete kwa rumusubati umutakano mororera umunanda no mato umunanda ngai umunanda gisine umunanda uri wagete mu ai wanchu muligerelia dano siri umunanda no mate cattle dip kale bare kogenda bare kuira chiombe se cattle dip yani okonyore tipu inere gali matongi yoro ni maite chinge chiare ngoro nande likaro maite omudireti no mu assistant chief otaire tie ngombe yage chiko sibi kukwale kubwatu by the serikali ngokora yaringe gasi no mboni ngana boko bwatu no mbona boko bwatu lakini likare yaringe serious mona bantu bagaruzi kumugondo kai ngombe yage manye otaire tie ngombe manye kanete ngatoire tie ngombe yako chakorete linda best yekenyoro na ebintu biri bakabikire iganga ibachite ebintu biri bakabikire chombe iganga ta ibiria baje to tinta itiko kwana umwanjo tinta itiko kwana umwanjo muri ni bwata karangara lakini ko kerupi lakini byanda arabatebiga mona bagatebiri umusubati umutakano okomororera umunanda guko igwate bantange sintange sichintange abamanyanga gimusajo nyendi yare ngoro nanganero koraki oire ngombe
yachi gusibigwa ino kurugera umusubati umutakano hakororekanira asakuru kumonanda igo bonese mambi yabono imanye tengonyora tureri bagatwa kwana ngabatakanwa n'ababuraka n'abasacha abatakanwa bona banta bange tugosirike gusiekyo so baigantoroche bono rende igo ekera korogo igunga umusacho korukumu buraka tobuganga na mamo chaboro ikine kike busieke ekiere no uri okoruku mutakanwa uri osiriri abana abana kera basiririse ere bono rende nabotoroche ngabana abu baboliruse lakini ekera bono baboliru abaiboli bonse bakaba abana bakuruku chintakana mbabu ati baiboli bono rende gotigarire amate nande rikale bare bateba ngaki chintakana ngokarendire no muhamate rikarumate kwa kabuguri ukweru wachikulenda muchionde nabande bakinete no mugano mokongo buna bono mambito kwane go mwancho muligereri sachinde nabokonyora mangana ya ikiranire ko is a reality tiatogendere aiga sendo chumwako iwanju ibuna bagete amali ya yese egazeti ya tabanga agatigero mungino yo mutakanwa yesemo yikomye amali ya nyaruka ya yesemo yikomi na namono asbago tabanga nigo nande ekinangero kera kwali kire will kinangeroro family yegendete kuna kurwanira renda koranga banyori esibiri bali kire tumbaisa nigitina birobi na ndire batata koranga kibire mwancho muligereri nabo wesomera mangana yo asepeji ya ikomi ye gazeti ya The Standard nabigondo che gazeti ya The Daily Nation page ya ikomi ne entwa kwandire gore ya Rex Masai sibontogote gwanga Safaricom yachakire koina na ujumbe gati ya bali barenge kukwana nere nabigo igoro yogo itokuri kwa masainto atebanga serikali yensi ya Kenya yachakiro morobiri bwo chikweneka nga DCI ngoma nyiringa gwakira nere sime detectives boniga bari korara ka innocent gwake simi yao na bagenda butkongo gwakwane tenere na bakunyara kumanyanga ngo gwakwana bono kwetira umurobiri yo endo che serikali nero nibigite morobiri chikweneka buna nguchire kumanyanga ogwito kwa Rex Masai ngakikwarenge okukwarenge kinga kiri cyo korobekara imensi ya Kenya Rex yakabaga koraswa na gusiria obuguma bwaye asibe gotogotegwa nga former DCP Gachagua how Gachagua was forced to abandon Mbere Notres tararire umurai bobo bwa DCP Gachagua actually kiamekikia DCP ngikabua ati muruaniriria SSM yu ya Mbere no iyo toka SSM ya Embu aiga sepeje 12 Diana mugano nororo kogo sana gonga abayibi meli abayibi meli de ebikondo sensemo ya ukwala niga ndo chabangi nabagaka baikaranse tegeti bakarambura amaguru bategerete tureti obo so mugambio bwa gukwana umugambio actually mugambio mokonyi asensemo ya lifunga bakare batebanga bikondo nigo bikari ko bayibira endagira kuri mugondo asaba batebanga bono twarosire ekara tugusimika ebyasi byaito ebikondo nigo bigo chabyali nande boyigo nonye n'ikibando kiri tugusimika nibigo bici byali nane mono ibikonde biko bari ko so apaka nyumba byatuyibire endagira ito byali bonone kera tukari ko yeruga igo negendu kireire bachire barasa uino mugano ule sepeje 12 ase bikonde byanyare ko bikoreta asale nene asorogongoruo ruasiaya asibono bakayekere ebarasa yarangeliwe barasa bakarangirwa barigiringa ngikiriye ko nyarakaba gego korekana ase chinsemecho sabegondo gazeti ya The Daily Nation page ya 5 na 3 asegoteba nga the Constitutional Amendment Bill 6 to strengthen the Senate's legislative and oversight powers so ikastoma itenga Senate wikirabon nigani restricted gukwanira mangana ryarengete chi county astogotebwa nga the Senate in session during Kericho Governor Eric Kimtai outside hearing on August 28 2025 banyati bagukwanira igori each county nabo koruswa bese kwa bagavana no chonyora mangana ya page ya 5 na 2 ochikumanya lichikeriria ndi aba senator rigo chigo kwane nabo comment wandiriria ya page ya 5 na 3 ngo chikunyora amangana yo okay mwancho muligereri aiga se page ya The Standard page ya emerongena na isana na ibere ni gondigerere tumusubati okurunga Faith Kipyegon ekaroko boli ya Dani gagotebinga enentingana yechimbero chimiteli bwe ya mochimisano abamugina kibagorokwa amunia nchuki aswagotebanga nigo bono babegete eliso lero mate na bonga ete nalie final ya bekare go semambia lero I think nalie final ka kuminyoka litukolia lero chinsa community taikaisano igo nimanye taba Kenya ngo bwati bali chimbere chia century obwikero na nene mono Dan
Suarez omwaga nere ngoso ale asense meli kuturugera chisipoti atumanyinga nara liagende tokorekana kurwa asense mo ichigosori asabate bangu muswati oli tukulia raoni ga chikunia nchoka ase chimite chio elibwe ya mo chimisano chinsa 10 chia lero magoroba ni sita kaisano ime yomo chio Tokyo ogotoka asense ya Japan ne chimbero chigendete na ande batebanga litukulia lero nigo Kenya eligereti konyora egento ikurukurigena lia mabere asabakanyara ko batebanga faith ga kwanete ga batebanga inyegenete litukulia lero nigongo chikoba nkubeka maisane buikiranu na ndigerelie ndorenga na nyare koba ginkonyora nkominyoka chinga kichinge ase chimbero chelero mate era bono utigire kuminyoka naba bande bari getinere ekogerere bono nigenta kuminyoka na kero kini chingaki na intubu no director itago tatebinga twaminyoka ni chingaki roranga yale kendete se gazeti ya the Daily Nation dotara agenda se gazeti ya the Daily Nation Innocent omubasukana no robetari chinsemo chiabo machoge chache asumusayo yo mabete gakubwaterani wane estimagali askeradine to muteguru ningana ya kabiri abira se county ya Kisii bakonyoranga kerestima ya chire matukoma kega usichinga kinkeiga konyoranga basaye bachakire obubundi bwo kweneke mna kuyirani bali nabondoche numugano omurikito korukunga Dominic Onderi agendrete kubwatia na namono nabagutumanyinga mubasukano inokorekane tegekorera naro kerabono twatumiruga nabo tugonyara kabatokobwati torore ekegendrete asinchire wikirano rango kelkere se gazeti ya the Daily Nation tukorera se gazeti ya the Daily Nation Innocent umaitengwana nkwana gonte bigore ya fashion andonsi dero timeti osenye kwanere anyway buchane ya kwabo irende ne se moye ya bene kwebo inagoro kuna bo kwanu chingo bejo kwebo ya anyway gana rago te bigoro ye katoni ribwanchite run why not I was convicted you are only impeached ina mangana likira se gazeti ya The Daily Nation page ya 15 se gotebanga run why not I was convicted you are only impeached aswate banga nerega wichire ibere oyo mabolgetie constitution yo mwaka 2010 ase bagotebaga shawa ticket a blessing to Ruto. Okay. Mwanchu muligelie swaga tebanga nigo bono katuni interpret asini tumaya kwanda mutimo konde ne linga Diana umanyete gashagwa nabete gakoba impeached naba senator akarusi wabisi lakini ese katiba ya Kenya ne rabwatirire takuligerelinga nenya arekana anyareka bagakwanda kuligyo buraibwense na arori abawakili abange no ni gorona aruchumwa wakili yo Masilieta Charles Kanjama watebanga katiba ya Kenya temusiekirete gashagwa kuligia uburaibwense abwese bagatebanga gashagwa nubwateli bagalyo kuligyo uburaibwense na sana na bagatebanga okubuli ku uburaibwense gwitira ase umwanya uratoke ase lichiko nigo gochikoba buna negento gekurukwa masese nigo chi ase William Ruto gosomura ibwense asabate abanga Isaac ogenda setebel yolie komobera rais igo rende na yuko nyara kabaga kwerorera ayale se chigazeti tigatogende mutimo komo komonchu muri tokoirana gocha tole no mogeni iga ase ntundende muswati oromo omoke kegima kuligio borai very young kuligio borai ase county ya Kisii kuruku Melodious nerto nyarko batoko igwa ali agendrete kurwa asense biyurai litaliane nino sentonyana nachiri terane ndayana ndemo genda usangana into somoro bilite nsoko bwakire nabo genda utuma ujombe ne birengero byago tunyare tugusuka mutwe Eye Nensoko TV Oboroso Bumugusi Ensoko TV mbuya mono sana ase ogochora gotengera Ensoko TV oboroso bw'omugusi nigo guchikomera na nainche ritkore Juma chinsa 10 cha magoroba ase emeza ya mangana maya ekerongo chigukomanya aya gwateka koru chinsemo ao imeyense gendra gotengera Ensoko TV oboroso bw'omugusi erietariane Linet Nyambane.
onye kubwata libolyo obosemia gusekero kendi gyonsigoro y'emirobiri yaitu y'Ensoko TV twakere simi ase namba 0788666663 gose tulikiriri ukuri email ensokotv.ke@gmail.com boigo nabugo tutarira service ite gutuka samagacho Hazina Towers egoroba ya 5 asumucyo munene Nairobi. Ensoko TV uboroso bw'omugusi. Magega ya televishoni y'Ensoko gwikasero yawo kwanyoribaga ligi yaliyokuralia asegete sena mbeyemo imena isiko yeliroba liyagusi onye kubwato kuralia gukwenyulia ogukwa gose okubonchurelia bono nabokonyoribaga lyabene liyokuralia asegete senieke asoliguri liyakibusani tulikere gose twakere simigwetere namba yaito yobonchurelia 0788666662. Umugereria bw'Ensoko TV mbuya mono sana ase ogochora gotengera Ensoko TV oboroso bw'omugusi nigo guchikumira na inche ritkore Juma chinsa 10 cy'amagoroba ase emeza y'amangana maya ekerongo cyo gukumanya aya wateka koru chinsemo ao imeyense gendera gotengera Ensoko TV oboroso bw'omugusi eritariane Linet Nyambane. Nugari tuko kurubwa gacho banene gusoboke Ovik Hardware ntubwate byonse biryoganetie asobwa gachibwao gochakire byoboroso wikebye kirama nkoni tole chichuma nemesumari amabati chisimiti kwane kyuganetie ntubwate nigotoko n'ibintu byobya bwekerengo cheguru aseriguriora ikerie nigotogotoke nsemo yatente umucyunyamira Samange twakere simigwetere namba 0714213424. Asa Maria Tankoro Kwalis Bosibori Iga Noviki Hardware egotukare tente uko bari gani mwensi asa magori yarinzi Korwa iga asamaga choje bungenene amaneria Senate umwancho murgeri gw'Ensoko TV ntabe tokoretera amangana magia buna neto wateka kuraga iga miyobo katakati ubumuchi Nairobi igoika igabo sore nchenkuru kwa Daniel Omwaga ne yene Ensoko TV oboroso womugusi enyegitani rubutamero chinga kichoboroere kolende talikire nyegitani erabo butamero asogoko bokali ubya bwekerengo kiguru utatiga Akasims Hospital nigo tubwata abanyagitari bomanyi boisaine bakurwariye marwire ao asokolenga nechi machine ichekerero obokore bwito n'ubw'kinsemero ngebere nanye nkubara tole nkwakatura x-ray nkugwani tura maiso amaino amauga n'amagongo ngokonya turabangina koibora na kurobeli uruiboro ngokora tole ultrasound
ntubwate ICU, HDU, NICU, ntubwate pediatric services, ntubwate gynecologist, gokorotole physiotherapy na pharmacy yetu nigichire amariogo. Ngutumia tolichi insurance au buna SHA, AON, Britam, naboigo Trident, nigo tugotoka nsemo ya magina. Toligirenetie negite seni kyabanya nyimbo kia magina. Asamange akesimi 0707289342. Kose tome email kasimshospital@gmail.com. Urwase abanyagitari baitu bari qualified karibuni. Kasim's Hospital, we treat, God heals. Buya kegemo mwancho muligari bwa Nsoko TV asoko igoro murangu na gutwanchira goswa enka yawe mambi yabono. Buya kegimana inde aso gutwanchira ko bari yogiritanga ni kwegure nyumba mwago emambie. Ensoko bwa kiro mwancho muligari incheni Innocent Onyango. Diana Ndem. Togenda se gazeti ya The Daily Nation asbago tebanga ikiama gyo DM ge kwamba kororekananga gatigati yayo mwatikano nororo ikiama gitamanyika ntigo sekere serikali kubwatira serikali asomo secretary general sokiri na kugikilia serikali ngichwera kwa nigorengani Raila puppet or ODM lepo matoyo Edwin Sifuna ole secretary general ya ODM secretary general ya rogo saini kurwe binto kurwe makitapa kerege lakini nkoira ni maega kego omuntu mato ukurageria sese ya ukagari egere koge butuko Eye Nsoko TV, uboroso bw'umugusi. Murigeria wegetaseni ya Nsoko TV twakwarigani bene chinga kisitu bwato mugeni kito ase studio tunyato gusanganere ya masaye mutumanyenga oburayo bwabaswati wekira boniga ngai wekira nabo iga baswati besokire chinga kisitu arodiga tibyo byabire bigwe sokina kuboria baswati nga esokie munyare mo kuboria oburayo bunentsire mo buigo yoko ene kyabuna gali ase serikali abaswati ngotoka baroro omurubiri Nsoko bwakire na nchideana ndemo ya masaye mo chinga kisiringo itsene kumanyenga ali agende tukwene kiwakuru county chitu kile county ya Nyamira county ya Kisii county ya Nairobi kore boni gani chinga chitu bwato mugeni ase studio asamarieta Melody Nyachoti oyoko rigyo burai bobo wimere pase county ya Kisii manchito murigeria nero yumo mugeni utase studio tunyato gusanganere ya maseyemo atatebinga ekirenga kiagyo kurigyo burai yobo kire kiki ase county ya Kisii. Melody, karibu sana aigano Nsoko TV. Tumetuosi kwa rai igure skari kwa iwachiri osongo ntoro kabisa ndoche more bobe I think Shabani takire batigere tena more bobe ya twensintori bobe kabare gusi tobotebanga ahinere studio na beye meko mugusi ribagari okwenda na eriogiria ukashabana bale bobe gari na intuntore bobe gage tokubwatira nabuna bagusi kwene kyabuna orongoro iturwa gusi rwasukire mutwe mwanjito murigire mugenoro yo ase studio Melody akorigyo bo women rep she's an aspiring kwa rori bno yumte Innocent otebyanga nomura yomoke omusubati yomoke bwesokire na kwene kyabuna round yenere kurigaro buraikuru ase county ya Kisii. Melody, karibu sana na ndetika nkoe ribaga ora introduce mawte yesabali ya kujoborai abantu bamto bagusi nabakwanire mboyamore abantu ba Kisii county abantu banyamira naba tobari ba Nairobi mwarimu atamete kuruhuka mugacha kuri kichigasi Nairobi tigamba sogeri bana bwakire buya samareta ngoro ku Melody Muranya Choti nche no mwana Kisii county ngoro ase constituency ya Nyaribari Masaba ward ya Nyamasibi ward na seito ikorongo ni tutogotanga abantu chombe rimwe ebe ntoko batangira twabene rigocha gusi nabeire omurayi kenarenge
ase school ya Kenyatta University sinalengo soma ande nawe nyasaye oitabire na naende 2027 ikirengangero na nyasaye ngusire na ntina bongo tina sobo gambi ase kirokeri kyabangina edine tonyare gosirana tari bangina boka bagwa kachikura abangi abagakangwa kabare chikura abasayengwa kabare chikura nabana ngotera bare anche na chire igaiga ngobateina 2027 no toreke minano ande nonkare ande nkare yani tari intelligence nje ne millennial nonkare abangina baria babere wakororu tonyora na makorime nabekire chibuti nabekire tandarua narire mattress inse totambuke tene ngumbo Melody ngaigwateba isabali ya uyobora igwa yachakete school. Okay, nje school ya nena somete international school kolwa primary yane nona chaketo bogambi to chakete school yeyu ikolo kujoli international school Kapset no to chakete ngakeri I think eri moyale ngo chikolero bogambi kebakyache aitwa ngo somoro tukaigora abona chakete bogambi bwane korenga kinare ngo mwana na develop gocha abona abero bora yese school naboniga asebona iga inche tinimbo gamyanda wansi lakini ninkorete kosyo borai and then my think borai butagete mero diboniga okurigyo bu women rep maybe omurigeri yutugari nataka kumanyanga egmeremo yo mo women rep ase count chaito neriliye inche maite ekasyo obogomen rep no kobeka abangi namo nakoba support other abangi nabonsi I think egenteke itakireke be expanded asenge incho maite amnento wekero kwenda kubori chikura okobori otenete gotenera abangina lakini meto mungina gakurunga nabwato umusacha no musacha nekere bachira mungonyora barabana nje ngorera buna ekiruye kyo bogomen rep nigyo gokorera abantu bonse nabonga buno mo governor nabonga buno mo senator nabonga buno mo MCA otake egendo kero kerina ki yano takire kobeka abangina mo ka mo governor kobeka mo abangina mo naboga na kwa makusara abangina mbaro konyora batigire mega ase ekwerende ito ebinyoro gose amakori weta alafu abana abaisika umete kare enga kichiri cyakare riri abana baba baito bango kina abasibati mbaringe kwa guchinguru cyo gosoma cyo kwende skuru gose kwa kaikire ekirasi kete umuburi oteba ya goikire nga kyogo soka gwatigera anchira bakoraki bayi support omwana omumura nakekegera eserikali yachitene kwerende yogotena tigerete kwende incorporate abangi nerinde na turanyara okoraki posirana netoma gote yabangi naki obogambi mbori bwabagaka bwoka ebore bo mokwerende omusacha neyo mokungu nakibagote nyasaye ate Adam ekera atongete Adam akamwa Eve ngale ngomwaira Eve nere nyumba ekero omusacha gochara semanyoro mokungu nyumba nintu keregento noye tore bigoti ni togosira nakiki kyagate government ekarete kiroge kirintu chigosira abangina bari bakoreki bari ebinyoro nyare ko ba support ebyombe nyare ko bateine kyo mukungu atakere ko menyase nyumba nenchira abaisike batakere ko banakyo koraba ugumene abange mostly no entu gosindora ikaga bo story takere every like enyagitari takere go tware sanitary baths free takere go twara amenities chaba iseke mostly buna chipanti chaba iseke sengincho mete esto ikire bondiga bana mbaro bagotike skure sengincho ba misete bintu bunene keke yakogaro mukungwaro erinde abakungu bana babatebye imechano yabo imechano nero ya sirio tariko nyara gote yo musacha na keke think government ya istigere tegende ikyabanye nabono Melody ntubwate abagavana ntubwate aba MCA ntubwate aba senator na bo women rep lakini ayo gachoro bo women rep ngikiagerete gusikiringa kyawo byo gachoro bo women rep ngereki okay inchinatarira se insi ya Turukana narorire inchira abangina bachandegete akonyoro umuntu nagutara sigitega mbaka wochikuriya mache igente kigangona sana karabuna abaisike barisike batari kwende skuru bamisete chiamenity gete ngaka buna ngwendra wakora research. I'm a good researcher and I'm a good freelancer. I'm a writer. So into all my times you go and Turukana mostly the northeastern part so that natural gather research
nachikorana kya bantu bari bamete na intune kitomenyete egende kangusanga teba GIDH na ngusire chonsipi abo chikonyara chiko chinchi omukungu kose omusubati kose omwana omwise kore gusi na onyo omwana omumura onche nimbate echama nacha kirekia supporting a boy child because bonega twasoira abakungu twakiniria abakungu twatikira abasacha egende kenge kyagerera abana baita bamura bakoreki bangire kuirana naza ekine kyekerenge kanene kyangusire na inche ebindo biri namanyire na inche nabongo bireta gusi binyara kokoraki nyoro go change akeroro murayo mete turikora seinoka aboko soka gochisi konyora mwana ndigo ochandike tomokonya abo kwakonyire society ekine kigende ekerenge kanene na what I've learned ekendo kenina amanyire ebintu biri na kora research biranyare go change abantu baito bagusina nje mbire gusinyare ko bini corporate mbibekeri to bikorere nabono ntubwato muimerere pasi county ya Kisii Doris Donya aburi no are maybe non tebinga 3 out of 10 asobokolerwa inga kirochero ikaniriga wikirania igatie bintu biri otageto ikiranirie ya asenche nabongo mwa 5 over 10 isengicho no mukungo ito dogo itera naraigure binte binge bikogendera lakini omete simwanya bantu makostanya kobora onete yo kandeti ikomia sikomi lasima rigoseri moritoke inche sinarara magoso inche ngomoteye omwana ito Doris Donya tuto egentege tangani bekera abana baito chisanitary baths chibesa chichokwa uchagav gendo kende support abana bagende chiskuru gendo kya gatatu ensure abuna abana mbabwate chipanti sana egende kine kitaraba introduce tia saba gusi abana abange bamisiti changa chaime ekine kigende kitanganye bono musubati utakere kubika kirase umwana we bugwe skuru erinde mbako genda bachikokorero nabantu bande batike skuru egende kya kabere sanitary baths chibe compulsory aschi skuru chonsi omwana kiro mutinyu isato erinde abantu mutiye kotarira ati sanitary baths na chokwa nde school ochikoborera chikora ebintu byarire ne chinga kiboni ne chinga kitoro chimutu okoreta magendera manya gocha ekine kigete tangani ngotebi egento kende ebyombe ekere omuntu abangi nabachire se byombe bakachibesa ekyababa ase enchira yobo ikano nako baba gachibesa ase enchira erenkia naro regento kete tango kete so mutandao ntumwanya banta magoso naro ekyababa ngo gotomane myaka yategere bere na Yesu gume na orosirieta kero kuritana enchengo chiwaso bugambi nyore gento ngero wakwani rigoro yo kubwatuka ibitamba byobochanu kuchiase chiskuru kuchiasa abana abanyaruka watebiranga no bwate organization nero ikurakonya sofanga kyoro chi organization yawo yarakonyire abana skari nabo igo ondebensi yarakonyire for buna njiboniga nimpate abana 16 I'm supporting abuna chakete ku support when from ekerenaringe e campus bakwende skuru ngo make sure about amenities although tinaso agusi mono bone na litwa wekire ekwende ito yoko swagusi na ngo chakatore go swagusi ku chakira mutinyo ikomi ko chatrone kishindo getari ko koreta mararamikande nikyo konya abana bari batari koraki batari kwenyare senjo 20 pintu ikanete na kinya sato tebyari bitano bitekaneti nabono ntubwate tugochasore ntubwate emungano ya Raila na Ruto ntubwate boigo opposition na boige gatie byama bigendete gwesokia wikira boni ganga yoro chigo tegara sikiama kyao irigo korero obochori bwao guse siasa yao ekia baba endago tebigo murarina ase boni gantora manyere stokochi ndora nyora njera buye go buna inche wikira boni gatora sokia makende gyonsi gange kwanere buna inche melody muranya choti tinda sokia makende gyonsi boni gando che serikali erone gendere tegasi na ndo maitekere serikali ero to kunyara koyisukuma na ndeto konyara koyepinga bona yoko ganya amatukoma kigore neki katikati ya omwana itomete Fred Matiang'i ngoboriare ndobwate maraga naro omwana itonere lakini gendo nango saba abantu abaito bagusiba bere bakoroku Fred okingoma Matiang'i na omwana tokwana nere kanisa ku Maxwell SDA Church amaraga tafadhali aino monto nyasaye aino morisi be kanisa
watu mwana mino matiani kwara rora korega singia mutwaro musimamo na tonya gote waba gusiro che bachakire kurwanirira ekinege nteke bekere tokoretera dieta tokote buguna bachakire kurwanirira Melody kero gukwanira matiangi hoteire turaswakia magende gyanso soka itinga wikira honiga asota itoko beside ao matiangi asenche omurari haro tinda arabuyega ti mboni gomete bintu bikonya kororosigo mboni goroche no mboni gatoko ma next ngoro sba ichama inde nero gocha ibya mabira no te gocha ngora boni na boni ganto ko ma jubilee go se bado nero te yondora amanyire omurari abongonya gukwana tinda amanyireri bona wogocha UDA rocha ODM na UDA basoira mo kwanya babere broad based government ona gwasinyuna oraso ODM roche yonda so UDA na kioroche ticket ne chikoso wana na kwara akajisa kwara te karatira tikerabu kwara Fred Okengo Matiangi kacha kwa noare gari bado mbara cha mu abantu abachi Pentagon 55 to bwato maito bwate 5 mwinoga 5 mwina wachikorige chi Pentagon ne chikwara na nenda barika segete kana ende bange we korokani watebi nateba karatika 2026 keweka komanyana singwa kana cup na ndenda likosuka nanda saa bungo soiga ne cheba competition nero tinikosuka iga buno togo chomonyo nyumba ko mwere Melody bono nye kuikira bone gatorari gichama turamanyaso guchikobera gusine side ya Matiangi gusine side ya Maraga gusine side ya opposition mwinogari asema yabo gashagwa ose serikali ngakiokara abantu bamanyanga kuri gioroburai ngakiokwana nabantu bono gesto ikire emyaka eye tobwa toreboniga as 20th century tinga buna jirikare bono iga tinga chinga kichiri chakare ko chakra 2022 katango bori chukora kwarre boniga bana tobwate chenzi boniga chenzi omondo una twisara nstego omondo cross ri website omondo cross ri gendo boni yachite kaibere bono toikire ase yani nonye indo chebochi 2030 ngochi tore gochaka wakachikura ko isara nste na America ko isara nsa kwata ipogo yotagete ko kare kwene kwa kora nyumba so bono iga nche ngese campaign inchiro otaikaranso choru ikaranste lakini bona storochi no torochi gochi ese ndio digital ya take the world mate kare ndo abwate a lot of radio stations TVs eto abwate TV ya motoka kanyirire yaro kekerete amakwenda lakini likeri boniga story boniga tobwate TV stations yani chagusi chia kumire chia chirengo mne soko boniga oche boniga mwaso lakini mwaso ile ground mwahitire ground asenye kyo mutandao oniga ndo chena aseboniga tiganda genda no mutandao ngora ne mashinani ground grassroots na abere for 3 months ngotarase constituency nini from there bono ekere 2026 to amanyire omete 2026 na dio mweri ko manyana ki nchama ki yatenenire nabora nyore Matiangi na kachako bako bikana mo baro si chama ya mere strong abantu abachi Pentagon 55 raida tebe na dissolve ODM na UDA ala from ODM na UDA baro si chama oyonga chakwa ndo bwate na Matiangi na bwate chama yae na kachako na bwate yae abulanya bako chamo coalition baro si chama yemo onyore kwachu ni asegete na kyoro choko chiko incorporate lasimo kanya kare kwa manyero musimo bw'abantu ababa nene kare kwa manyero ngi batagete ne chama kibawo chikorosyo mwere oya bona gogo chikoso ya si chama kwanyona no bwate chama ere standing by eri muranyare kumunyakana n'abantu sometimes yengo te abari chama ngo kwanyere lakini sera zako zikuuze Melody kero kwanira basaya ba agency wabakwanira ibyaro lakini barabukware sokirora abakwanira batenga nkuri yendo bwimerere kwa account ya Kisii yes twakwanira barabu sana na beire for 3 months mashinani tokonya gukwana bantebi engakini yeito bogambi mbori kochora bogambi mbori bwa muntu nakibago tena the sky is not the limit yani kero kuri gireri ko kore sky ko irigeri lakini osoye go chigore kero kuri nendega nendo konyana ne bado torakuna ryo bari ryo kuri gireri so injengo te babona onete ole limited abana bari bakore chi school bare jobless chigasi chi asokire 2027 yebitie biro chigasi cheso kire aba senator obo governor of MCA
chionsi pi karibu mwezi pi onye kwa gore ko bwate degree obwate chi papers chire buya karibu njitoswe geti torige kasi abana baminto na bono Melody igali kusento bwate abara into bwate Doris Donya buri abara imbaroro na pe gonto bwate abanta baba nene bono guchukuri gichikura kero ko bakwanira gutwara bare intimidation ngayo no musayo moke gusenga kibaho ko hando nje sindo chigento ekenene nkerina ekero oyo manyete ene kero maite na ense yo maite ekiaba bekere kwa chitense yegwachitaye gweka na yabeka kwarirete mamu minaka egori ogeri aho okogenda ayobweka na libago teba when you start loving yourself nothing can stop you in the world because you are the first fan of yourself. That's why I call all people who want to go into leadership. Today I want to talk to you like, don't be intimidated with anybody. Nobody came with you and you'll go alone when you die. So please come out. No matter whether you have finances, no matter whether you have anything, but so long as you have the ability to lead, come out. It's your time, it's our time, and we are going to lead the country to a better place than we want. Nobody's limited. That is why you see even Kipchoge used to say, no man is limited. You are not limited. You are your power. I am my power. We are the powers. We are going to bestow the powers, and then the power is given by the people. Welcome all. Let's go to the ground. It's very open for us. Yeah. Keigo irege ti keigo ireboni gachi gasi chiro nje inyigo mosago te gaste yo 2027 nige ti ke ocha koigoro punge ge ko bunuga boniga na te boniga mirimoteyo boniga ro tikato abantu bari ekwerende ge ti bakore gasi tingo Doris Tonya toto kore gasi emyaka ebere to akoire torere na ki change nero no rete change no tore kere myaka 5 gikiabeta no tore geti na de to komenya kani oyo ko bwanya sai bedo bogambi nya sai onya kere nya sai ngochora David ato mete nata nya kamote genda ogendo chore kere bare tabana ba mwabo speka bate ya tindarora orio yoma onde tayo maite ya mambi na kyoto rikorra mambi no yaboni ngande tayo maite nsa yabo ya mambi bose no yaboni na to isara stiga ndo maite next minute ngike koba igo onde tayo obwate chinguru chogote ina aitoko bombogambi bogambe mbori bonde bogambe mbocho rimo chibogochi no chobo ukuro mocho mutaka ubwate chikoni nyasaye ka gochora naye nyasaye goteba naye so to ba ko masikora na bondi gati ngonyara goswana na class yake asense to bwati class so long as you're moyo ane class kiao twabire tugukwanira igoro ya capitation no ena chiskuru yo Minto Melody twabire tubaine gwetwa otebanga matiangi ari gochane ikishindo kiria chirete chibesira machiari wika chimureme ekero tugukwanira omangana yobochori naro ukwanira turi chibesa wikiraboni gano bigetemero biri gwene kyabuna chinga kichiri gwate abachiwega 2026 kero wesokya ugochore gusuka mutu nakabomorai ebintu nabangete kare kya baba ene bangete kare chibasa twari getikare tore school primary chibasa twari getore primary twachagete ku university kare lakini rende gente kenene karate bingi mirobiri betkwene kya obochori ubungo chiko kuri ko korekana buno tagiti wikoma ko yo 2027 inje omorari ninge bangete na indene setiri na bekire vinto byane tayari ne amachambe kanyeta abantu babekire nsaba kambi bari baro amachambe to kanyeta mo bekire nseri ne tomako boro kine kisiasa gokoro nanya kora muntu kwa kasiasa mbono siasa tokari gocha abane bisora mbono toko soepara tutagete kwara matandiko amabariri tigana ichikape chirimo gotara bona itoko yatandika gusi togo chakira Nairobi go tirimpoka naroko tosepo medi toseyo gusi si tuachire omaite igali gusiyo konyoranga kerobo chori bole abantu gwena na bali chire so bwera no t-shirt bena nakabusiga ikona kinakubolinga no bigite mikakati kerobo chori boli bo mwaka 2027 2026 na wate bo chake campaign konga no bigite mikakati yokwene kyabuna obo chori boli kabo chaka campaign buna chiko chaka iga nore omurare tirango tebiga egento ngero nindikya beire mostly okosera tikande abana bamito bagusi okosera no kuya ngoragera muri lakini ngorera muri nende myaka 5
choro mora yobwate amaroro aino amambi oyo yareta magenderasi muri ari mora aragiri imyaka 5 emenge omuntu uranyara okorikera omwana omuntu uranyara koreta industry mostly buna gusi by the way omurari nakwanire genteke chi industry taketobeke take una abana ba graduate twande chisukuru twatebya abana ba university yekere gwasomera economics statistics inchuka rosi chi company inchuka bwata nabantu ba finance igore sako inchuka mwa support buna ababarari abakwende bona barayi baro inchuka rinka toros chi sako twari abana bakorte finances imbako bera isiko bakora igikiga twababeka mutwa abachibesa bachake sako esake yanya kureta chibesa banya kuchenga naba ebintu byakabere toros chi industry tobwate ebintu tobwate ndagira tobwate chi avocado tobwate amapera ngorigeri Brookside by the ngora korande chitwa cha Brookside igaiga ya Mwaboru Kenyatta kora bakorosie yogurt ya amapera it is so very expensive Delamere Quava it is very expensive ngita ku implement regente ke toire se tugusi twarosi yogurt chito twarosie ebintu bito tobwata matoke ngito ta ku implement libone okero kwana koro mwana potato crisps they are very expensive ngita korosa chikwerende amatoke toro scripts cha matoke twa import to ira America to ira sigete aba gusigo sembagora ta ebintu nabyo bitakire kore tugusi tari ebitamba egetamba babo kobeka mambi yatanduka umwana ogwasameti ogasamerio botaka orocho koni mbako bole mokoni mbake ngombe no hari isiko ilo ntakire bondi gabuna abasikari bakori ko abantu bari barobogami watabana nonye ikomi kure kenyoro rusie kenyoro na next okoreta abantu ikomi wasukiri kenyoro that is what we want. You want employment to our people because ingakia kibaki abantu twanyote 100% transition education abantu bakasoma iyo ndaga cha uhuru akaraishisha university abantu bakasomera na 16,000 12,000 mwana ukuri school woni abantu abange basomete igo iginteke nokora nonya abana ba agency bare para nekere batabwati chigasi ngaki chikorosi go umwana tarwati capital you are coming from a poor family nje ngore family tari kwenyara family rents ina kingonyora umurayo yarenge gocha muna into abagumandre pichiba sanjiro toka uchiagavu tochine abana bari bakore university torigi abana bari bakore temerime ya moto babeka moto abayigorege ntogete in the next like 5 years into gutwara abana bari para bagotenga abana boni gabasomire igoro ya 80 bone igana boto ko igoro a lot of companies chirororo chitageta abantu bokorika munencha I've been a writer for almost 15 years merari tigatunya to kwende break tunya to kuina na tukwanire alia tubwate na mange mwanchito mulgeria winere aspiring women reprogressive county ya Kisii noro chibunagende to kwerera mangana egaiga autebanga abasai moberedi nabigwega tichinkwana chiya na igurenga na redi nabega chinga chiria gotebanga emirimo gwikumwa ko 2027 gikechikobo kumwanjito mulgeria timitekera kyao nkirike kwetera chinkwana chito eusenkwana yane na Melody Assist Studio itori tko yale rotkatano mutuma kwa makego tunyari to kwirana na gokora Oboroso bw'umugusi nogani tisemi chebikoro elikogenda nokugani gwechiro Riatirimba Technical and Vocation College no turaiga asingenjo yao nigo tukurwa chikosi cha hairdressing, mechanics, tailoring, welding and fabrication egatio chinde abaruki wabaito nkonyora baro bakonyi wa masomo wetere njira ya help nechikosi chito nigo chiwire uchasonde bwensi nigo tugutuka asama tabekania geteri ensemo ya Kesu Kisii County asamange tuhakirisimi asenamba 0757331085 kusitulikere email liatirimbatvc2020@gmail.com. Sama lieta ngoro kwa Jackson Omae Yoando mwalimu Mokonyi deputy principal at a college ya Liatirimba. By name I'm Joseph Kawala, the principal of Liatirimba Technical and Vocational College. Liatirimba
is a technical college that welcomes everybody who is interested in taking technical courses. Riatirimba Technical and Vocational College, scaling the heights of technology. Eye Nensoko TV, Oboroso Bumugusi. Manjito Mulgiriano Turigano Yominto Melody Nyachoti Kurase County ya Kisi Oyuri getiko chikorigia uburaibo bu women repase county yo chenga kiagende tuko twerere mirobiri bitkwene kyabuna mwakuli 2027 na wigo chikampeni chiko cha kana chikwene kyabuna nguchari gukora chikampeni cha century ya bene na bigo bcholi bogoswa kurende Melody gwikiraboni gabara imbare se county ya Kisi bara imbali gwakwane na barobu bagusire Jitinda kambana mo nimbata basani barabara lakini nda kambana ndo bensi konsira esingi njoma etekero go chake sabari ogo chaka yobeka kokara gwachire kwasukire ko chimutu no chaka yobeko tabwati bara ba tota bono you are still young ntokwanera igoro ya intimidation lakini you are still young as you feel day at least unubwate na muntu uri kotenga Melody tokorega sibado unaenda safari peke yako inchengwa mini na esabade go chaka yebeka ritangani kare wa chakira yebeka kare kwa bekire foundation audio korana ekiringa kyagone kyakire nenda nke bwate nerenge mubwate si na butogo cha motosirane. I'm open to leadership but kare go cha segonya yane asimoje ne portfolio yago ikoreki na onye kwarengo morai se myaka 5 ngi gwakorira abantu akuru habuna ninje ndanyare ko so yese gwenye yani lakini onye portfolio yago teriko ambatana ne kwende yani injende positive person and negative and positive can never go together. Yeah ikobona tutaitugusangana barayo bateminga Doris gose nyarebe mbwatsi asobora yo wiki agara matuka ikire inkinga ne irigokora ayo kwende sabari yabieka okay eso kugama naraga mbere nabantu matekero murayi taranstekerogo tutebanye kyaba beke manage tingashiti ko bisa kero murayare sokerogo ande ngo mwana ryore keroge kikeningi yara gotebi ekene kekente ketanga nyota keriko manya nande akero mundare so murayi tawo gotebo bisi bwonspi sengi njobo bisimbora bande bakara kimogo tego mubise injese sabari ye nabonye chagete naye chakire ngo nende bagotege kamago gwakaye bweka kerwa kire kamago ari abande bagocha nonye kero muntu asirire kamago muntu mutanga nero gwaka oyo ocho kuibore kamago abande bande bamunya goche sege kamago bamunya korosi bona stogocha esabari neri onye kere njere gochaka neri kori ya sukari kori ya genda kapara kanene ya magocha kobera na gukiraboni gabona ano golgioro burai kwara kwanire gango yayo gaiga ngakiaba nanchi bakisi county baguchiko kwa mininga kurache odi presio yororo no chiko bakolera magendro sino chiko baikirania asense yomete tomete asense monto you can 100% amona chaka kubatebi inje lakini abantu ngikabare bachenji abantu ngo chenji bare inje no mwana uno mba abantu abangemba maeteskisi na koleta huduma na nje na renge overseer yechi kwende cha huduma CIT na renda ragetire na abantu abange bagusi na rakwane na barabo ekara ko romonta ko chakosoka ego omanya na asinare kama okiage tu wana na kienda tekoyaga chana gosoka gochisko bona nje abana bito bagusi nje nganyete kwanza abantu barabika machambese asenge njiboni kantu bwata barai nana baraya na butegete ko support tegete tongeko baka maticha bono iga tegete to baka ororesi bakure bayimukirere igoro ndocho mtaote baganga melodinary people iga somtanda ito ndocho baga sine ko boria mabori abatenga melody kirogo sobrai no people in years I've been married for 12 years. 12 years yes
nande Nyasaye akang'a abana batatu. Nabono Melody maybe totebye ngane ya muchigaga somwanchu murigereje John Kibetera ntenga umurai omugene no gwikara se studio na Innocent Onyango tunyari tugokora omurubirito nabogo tutebyanga kwana no murigere garisco abantu baito bagusi Kisii County abantu baito banyamira n'abantu baito ba Nairobi singinje ngo doche nonya abantu bande mbaro abagusi bakobore borayi ba Nairobi ingaki etari wakana machicha etari ngaki yoko wekirana na nyare batarakoreke narabona abana baito igare Javet Nyakuni tokona nerekara ingate die na kebagende bako masiku wakanega ko bateye inga kitarere tutakere kurwanerera togoteba nchindo y'umurengo yondo murengo yaya emyake yatekeire ebera abana baminto bari barasobugambi na bari bagochiko bore bogambi tosira abantu abari sebiroke emyake yebere yatikaire banyari bakorega sia bakorega sia basomorembe nabaru bento ko bori chikura nonyekere mogoso asomotandao mwatwara erugerengi yayo gotebani amangana nama yokobe aso gokwana asorera kinya are sumu kwa ekwende chingoro cy'abantu igotobe abantu ababwate chingwa na chire chingiya saba abantu bari bagochikobori ande tobe abayase abantu bari bagochikotwa chikura korera abantu egasi Nyasaye nako yateka Nyasaye agochote naroche nonyare gukore gasi yago nabasabira mayabana bagusi 2027 nekera abantu aborabika machamba bonse toigoro regeti ntomira nase biti biri nyare to gukwanerana na korana kitogo sukense to ya Kenya gochimotu Nyasaye seni motwaro morembe obwanchani motigenya ndamwamu tosirane usine yemo twachira tambe bagoteba tokoleta CPC entuwe namba 1 ende notorochi botu Nyasaye seseni Mwanjito murigeria nero yu Melody nyachoti korase county ya Kisii yogo chikoriyo bo wimere bwase county yo otebire nga tubwatere ne nabakusiye ine ngana ya bereka ukwana kwa igule ganga yae nabego mwanjito murigeria chinga kichiringo kora na nyachoti Melody nyari ginko mwariganyo mogenito ase studio na Innocent Onyango tikawakire ngambi ya mona soko sangane ncha somurubien soko wakire nabego gendera gutubwatia so mtandao uri Facebook nabego YouTube na tori live ne Soko TV na YouTube studio nabako genda gutuma ujumbe yago 078 marakabere 6 maragata na trinere namba yo moyo neri tiriane mna butambe ndana ndemo chinga kitito kumwaliganyo mugani onde ase studio Murigari bwa Soko TV oyo no moroberio gwokongoria mareko na inje mwana mboka Edwin Nyang'au turabe tukumira na kira litukurie iki guchakira chinsa 10 cyamugoroba wikense yemo yabotuko kugwakorire imirimo yawe yerituko kwabokire orosete uikaransitero ya ubwo yandaje tasekerugo orambulete merondo kunyagusibero ngori nari ase screen ni chingero chikoletwa na mwanambuka Edwin Nyang'au ano to konyora chingero chionsi echiegita na chobenga kwa nubukano echiembegetere ndo gesongengo to amereria bakaliya omotoya kabwatwa ole bakaliya omotoya kabwatwa amatukemero ngena gaika kabwatwa nguriole bintu byekerero bunesimi laptop subwoofer TV fridge nabwege bintu binde byestima tabu chandeka Soki Electronics no tule iga asinjao nkoni tule bintu wichakire byenyumba ebye salon nonya ne bintu byobesi aseriguri uraikerie nigo tugutukanye mu Kinyamira no bokorere bwito no bwokobokera twakirisi myese namba 07 02 66 9403 Eye Soki Electronics ibyo mu Kinyamira mwesi
mwarigani Mukabora ingerango oyechigosori yabarire. We've never seen anybody win 3 in a row. Bona omwancha omurigereria ayabuno mututire bwechigosori ao nobe na kirengencho yokogokera. Goal! Absolutely astonishing. What about that from Gareth Bale? Egeteseni kia Ogien Soko TV. Ibona onge guchunchugere gokwariganiria na gokwerera chigosori ao obwekiranu. Tomo cha kubwata etariki inainche Daniel Omwaga goseko gwancha nabo ogontona Erieta Suarez amagosori webegi iyo kolio keraritko oliechima mosi igochakera egetone gichinze sano naisato chiamogaso goika 10 chamaragoba ase omoroberi ebwe achigosori amona banyangongo ase na kumanyana gokorosera ayatekire ase chigosori and he's awarded a penalty. Nuga nitiskurwa somwana arakora bija asamasomo nechigosori tegerera bono St. George's Nyamira Academy nere skuru yao emerulito nige kogenda namaganio a CBE ngurutorobo sombi uburaro nabuigo nechilaboratori nebiranye kuboteri ibolyo obosemia gusekero kendi gyonsiguri emerulito y'Ensoko TV twakeresimi ase namba 0788666663 gose tulikiriri kuri email ensokotv.ke@gmail.com boigo nabugo tutarira service itego tukasamaga hazina towers egoroba ya gatanu narimo asumucyo munene Nairobi. Ensoko TV uboroso w'umuguse nguryole bintu byekerero bunesimi laptop esapufa TV fridge nabwege bintu binde byestima tago chandeka Soki Electronics no tule iga asimenchao nkoni tule bintu uchakire byenyumba ebye salon nonya nebintu byobesi aseribuli uraikerie nigo tugutukanye mu Nyamira no bokore bwito no bokobokera twakirishimye se namba 0702669403 Eye Soki Electronics ibyo Nyamira mwezi mwarigani Mukabora ingerango oyechigosori yabarire. We've never seen anybody win 3 in a row. Bona omwancha omurigereria ayabuno mututire bwechigosori ao nobe na kirengencho yokogokera. Goal! Absolutely astonishing. What about that from Gareth Bale? Egeteseni kia Ogien Soko TV. Ibona onge guchunchugere gokwariganiria na gokwerera chigosori ao obwekiranu. Tomo cha kubwata etariki inainche Daniel Omwaga goseko gwancha nabo ogontona Erieta Suarez amagosori webegi iyo kolio keraritko oliechima mosi igochakera egetone gichinze sano naisato chiamogaso goika 10 chamaragoba ase omoroberi ebwe achigosori amona banyangongo ase na kumanyana gokorosera ayatekire ase chigosori and he's awarded a penalty. Nuga nitiskurwa somwana arakora bija asamasomo nechigosori tegerera bono St. George's Nyamira Academy nere skuru yao emerulito nige kogenda namaganio a CBE ngurutorobo sombi uburaro nabuigo nechilaboratori nebirasibito nebyekerero nigo tugutuka Nyamira County. Daktari Stanislaus Misati, Inje Director ya St. George's Nyamira Academy. Saba ibuli nko bakram ya mwana saba no mu no turetera. Ande ko basaba mo gendera turetera abana kiagere skuru ye buyere tubate laboratory tubate computer sciences library full computer library na environment ya skuru ga na berengia asabana baito bagoso asamange twakirishimye se namba 0722734583 St. George's Nyamira Academy. Strive
to succeed. Tomo chako tengere merobere ito yogosemia na gukumenya yago korekana kira rituko nabariki baitu be andrete chinga ki chance a sengencho yao eariganie a sobo tengari botari no mubwekano ano mwebuli Henry tumwano obugimo bya bwankyo eskuri oborosa tabaka academy nigo tukubwatira naye erigwikirania ndote asoko omwana oboroso botingu bwichisemi asekerengo gie fees oranyare wakana abarimu baito nigo bari n'ubumanyi bw'emirimo nabo igongotiri bari byewa ao byaborokigwa bunachigosori egatiye binde nguruturo bosombi asaborokigwa ntubwate nyumba cy'oburaro asabamenye time endagere yaborokigwa baito nigere eyebirango biguru tubwate birasi kuru play group up to grade 8 umwaka ugo changu chitore kutwara grade 9 nigo tugutuka ange ninyegetari ya Tabaka Mission twakere simi 0722 408142 gose 0708 706239 Tabaka Academy School of Thinking Learners. Eye Nensoko TV Oboroso Bumugusi Uya kigimo mwancho muligereri bw'Ensoko TV nigo togendete murubirito bw'Ensoko bwakire na ndabone gesamunye kyomo eli ky'umurubirito asane mono tuchi gutware ngwana no yole omokonyi bw'omugachi ase kyumbe kyanat omuske Kennedy Nyamwanda no ali me studio na mono tuchi koligereria chisemi ne kyumbe kyanat ngakiyo kalemeremo tigango ndara mwali bagali tangani mukaribisha ase studio yeto ya Ensoko TV arago kwani asenjira benura igweli yogire atuma kagenda uchibusyo karibu sana. Mbia mono yo minto nyango ase kukaribisha se Ensoko TV inche vegetariano Kennedy Nyamwanda ndiye ki wendo mo deputy national treasurer no teachers ase kiombe kianat arabelira woni myaka y'ibikoba 20 asobora ibwanat okay bon kianat ngakikegendera tingakiye mongarra mwatengengi umwaminyokiwe mubwato banyamazbadu wabali mugose mbuyo ya bona iga bona igetole biya otukana stekero gatigati no burayi bwito bole biya kabisa kiana bondo cyase chibranch chito to bwate chianat Kenya ngima chire 110 abondo chine chire very stable and burayi bwito no bole biya they are really supporting the national office bon gake momwe bwato muchando garanga bali mu bande basokire lakini na ndirende onye muira niyo sobora yo soboro sere biya sana ya nkakinere to bwate shida ne shida yo ngakiye na ringe chairman ya Nati Nyamira kwenye tinda cha headquarters iga bone ngakiye yo muntu lenga mu secretary general ne rubwato muchando ne ne serikali kiero ko namba chitu kuiwana njera ringe okorubura ibwaye ikamajigo tobeka bobe no ne chimemba tukapoteza sana tukapoteza tena roche ngakiemo abari mu bande because kurunyomba nimbwato mwalimu ngakiemo ngo yubate unga benyore bakurusiwe se system yaino ya nat no lirimbo be yarenge kiagere gendongere tu akorwanira ega ikase kiara bali baite bakabere promoted by scheme of service through that system of a scheme of service bagaje baga introducing ntenga ko nga career progression guidelines CBG wane ndiye kero yacha tokate unga it's either you embrace CBG or say we destroy your union
bone gatobere gento gitege kongu kera ntuna nati tu majitu wancha gento gikoro kunga scheme of service ikero mwalimu gakorire myaka 3 ase grade gete igari go automatically go grade kende bone karaba tegende kende gikaria progression guideline kirikia cha kumekia bali mboito babere grade ekame myaka menge to asawo gi oppose bone gikaze gete na ritu wale kwa wantu abatu kunyo to assign rie a collective bargaining agreement ya lekoran between 2017 na 2021 one it was midway karato erji face ibere ali gende kia bete introduced one matenga ni wote ko bere se scheme of service rio there is nothing like konyora the next increment the third increment a promotion no mushahara no mushahara yani erinde okomento mushahara se orio bwate wana balimu abangi na twigete bagatenga ndoche na atia bato tayito bere se gendo keliti esi yangire bone nto kore to kurwororo to uwo mushahara uri igoro to tigana na nati balimu bagasoka sana pia mono kwanera abu nande nongo chakera abu nkwana ya lero nati kweria line serikali yeli tuko gose chinga gichinde ngo gendere isiko ya serikali naroche balimu bachiete tijaringe natyo kagikora mu bwate byumbe binde mu kubwatera na biro bikora abalimu naroche mugaringe state house ngakie sabali ya state house yarenge no mbuye yarenge no yana balimu boito mbago gete sana kwa state house mate state house is the highest office ase serikali kobaga ali na bogo buna keninjo na ikire state house igabali boito they were really happy ngamba igete state house ekiagere tu abeto officially invited by the head of state and then to what the issues nindu tu ali get that invitation buna chi union otu wale ngonat kupet Kepsha Kenya Primary Schools Aids Association na tukabaro na Kesha Kenya Secondary Schools Aids Association tukabaro na unionero yabanda bale challenged physically whichever way ya special needs ikonga kusnet watu wale ngo kwa ita good number of teachers almost over 10,000 into what the issues chia affected ya balimu wocha so it was a very good opportunity for us which address directly with the head of state chitungeta mangana governance gose mangana policy na bintu binde welfare ya balimu na chi policy affecting the running of education system ekina kitwa geto address yale umaite na bogo tema kuliga liye cherora akonya bantu bakere ntu etachorire ekero chorire umaye usangina you are shying away from the head of state na kiona kucha akonya bantu bakachorete one to us as leaders of unions we consider the opportunity get yaringe excellent for us to address some of those issues chiakoriki chiatosinyire for a long time, especially promotions windombiro bya transfers umuntu gocha kwa localized chiare korubuo wati womongi na gokale turukana na kwenda turukana gochangana gocha nega asia nkomu itoko na delocalization binte binge promotions ne CBA yetwaye ntwasanite CBA e Quran between 2025 2029 a collective bargaining agreement ne CBA yani to komento musale semia kene ero to kanya isa good opportunity konyo the head of state to madina ki abali mbaitiri ba okoba misaro yetwa tonyo the percentage okuba kamarakane ngware ko ba twice ba gulimo in a bigger percentage again nayo inflation yetura nyare ko overcome na tagerete I think mwatere na bategerete but rende se perception iskali na yaro gateberenga yarenge political stage yani nga siasa yarorekane tororo mpaka mwaneno inaga ngakie magateba rende ko kenda muri gitamu bere maite ni abarimu ni numukuru opinion leaders nasibwango igatwarorero murayibwense tali bagusiba arenge abarimu mwerwete all over the country so ndogo blame totenga no mugusiyorengo no asa abantu bali outsiders and bakurigerera siasa ya Kenya boni gabinegendete kuna kukobera babatebe ne political stage yarenge ko president yana koligi opinion leaders yana ko bekamo egererende arorenga naira ne surprise bwakabere ni mwaterire mwanya nyegetie pasha inu mugateba ngibintu mbira mutagete bikorekana into for us na utorojina it was an excellent opportunity for us ondora kirigirina siasa yarenge ono liori seke gusi ote mangana maretereri yande mangana maretereri bono nyone karto ndago tinga tume no over a cup of tea bono tea yo katura nyito gende over a cup of tea to kwa na manganande na woto gito watu se mangana ya balimu lakini to akwana ni ande una bana inchi goto na intu mfu ya fotas mwancho muligali gatole na Kennedy nyamanda ni garo
omobisa ase kiombe kia nat na ndaro mokonyu mugachi bwe kiombe kia nat asate birenge taro yabo nigo yarenge yo address ibintu bikorukwa bitungeta abari mwase bandas baberete boniga ntubwate igintu gikorukwa ditangani ukuriki kwa bari mutiganda arachakira ratio nere takire mogote banga kirasi kibwene gutwara abari banga naiga and then unions ni numo bagin sometimes asaba ari bari existing bari se payroll abari bago chigocha keko era abande bago jabanyora matunda mwararo asiri the situation y'abari Kenya gaiga mwisa negete n'abari mu bwate se service gose mutakira na muramentu asubonge abari mu bari school mbaisa up to now lakini I can tell you nyango nga a president yabona tubwate buna so etege myaka yetatu nga 3 years yakorire urikira bari mu 76000 alikire se myaka yetatu we have been having a shortage y'abari mu seriously in our schools school chetu chiabere seriously understaffed for a long time osangia lirikale uratige libono grade 8 9 chiajete abari mu bare ko besko osangia bari mu 6 ebirasi bire 7 school 6 at the moment osangimna ekero osangia bari bari class no onsipi osangia class yake mongibu ati mwalimu inchenda itagoteba iga where we are moving to we are moving somewhere ekera bona iga bari bari 76000 on top in fact we a problem we are understaffing in schools negende to bakabu in style gete nonye still we are pushing for more teachers to be employed egere omwana bo monto lyo mutaka oraga school kaliga kale imalia atabwati abarimu aka school kaliga nyara abarimu baisaine omwana bo monto lyo mutaka neranyore education aje gokonyo ise usaba iboli baye ebuya kigima nande bone gento nkerayiga mwatebire regime ego sobora ibwe murayibwense boniga bwarikira abarimu abange 76000 ndio baroma nene sana na nda abande na mbatanga 24000 igocha bali lakini abande bagotebanga barimu abakuri kube konda bano nabo bakarikorera bakorera ndire sana bagotebanga libakube kwese konda chisomuni kiri bakonyora kiri chinke mono are you telling TSC government mujara yakara abande batebanga slavery inchirende ani abande bagocha batanga iga toroche nga slavery to gokorerwa intubune union nabo toroche nga eri ekero mwalimu abikirwe konda eri is one of the surest ways mu mwalimu inkoli kwale no matendo bwata abalimu babere isiko ko 2010 2010 yakorita college 2010 2009 yakorita college atana kuli up to date umwalimu yo muri alikire ne academy akoli yeli 10 alikire ne academy akoli yeli 10 lakini yakara abikirwe konda ikobono bekirwe school also ile payroll ya TSC Teacher Service Commission it is the surest way nga which motu ngetigalete after 1 year nko bali permanent and pensionable iko for us into go post mono kondelia otige into go post is the length of time akokore kondelia tabaze ko be konde miake me ngare kondelioka we are advocating for only 1 year umwaka yo me konda umwakonde abe confirmed oyo kabira abe confirmed egeraba maite kana likirwe konda ora akonyire that understanding situation yali nge school ikiya nyaba ebana bali nge sita onosa bali yendo ngomna na konda otende isipokuwa umusara ko no make lakini wale school awasoma go konyira umwana uri bumutaka konyira umwana bumutaka mu batebire nyamwanda tikaturaboli yango bono litangani kerangurigereria system ya Kenya nigo kire bona ase a transition road para yo ya maunchoreli yabanene sana so kurigereria twabwate KCP yamini 844 system bona ya KCP na KCSE bona twaretere chisemi chingeni abarimu abamubwate se school as union stakeholders basona nirene system ya serikali yakoleta gose bado ntubwa turu biboro tambe sana gatia omaitege inkabune ntereba konye nari de kuminyokia Toyota woni galiende ya achiri korukunye tata wono wikoma tairu fresh courses kalari aba alimu abaito mato mwalimu no muntu very sharp umwalimu ga adapt very fast bune system ya jete yebone nyiye yetokunga CBC curriculum I mean competence based curriculum ye abalimu bairu ndo yokunga retooling na Teacher Service Commission retooling no kogenda kwa ewa chisemi chinyi awo sichi technique chinyi choko somia system we iko retooling negendete which we embrace so much bune union ndo tokotenga abalimu aba eno mine system nenyia tiga abalimu bairu for retraining nere kunga retooling ngoja bari bairu almost every year egere ba match with the new system problem te maya teacher semiziri ya kale
you can agree with me Ken lirikare tu ari gosoma nindi miaka itutiranda mono tu ndabungu tigadara ikuona kare yane asa igoro ya ekororekana ya ringi yani rais kumanyanga no numungi no renkari na tware chisemi chinge kunyara ringi gosomia omwana ugochake school A B C D E kiro montare ko bara kwanyora no ni kulikanse lakini eji chia bono chisemi eji ni problem sana guchinona so moibuli oromoge ni guchaka gosomia omwana nyumba I feel ngakimuwente wa address egere chibe confessant nona so moibuli oleka yamobera rais gosomia bana ente kuge in the process ukirigiria no eni nche na chiete gosomia muishone moke nguchiko motenga A B C D o matenga dadi taliwo igo ente ka apa kutu kwani bintu getega mubune amito kibiwa kwana ndoli bajara bakoro muwagira baro bai no very funny lakini nende we are trying to catch up ngona ko gitole ncheranga na kyaba ibona baro baraba wenga ngikegenderete chisukuru egere bamanya ko ABCD wono bacha apa kutu yabo nali bara na kibawo assist abana ase kisabu cyabo nyomba na soko some bitabu nyomba I think ekinento kibonete koligererwa chisemi cyabo ni gechitegira abana n'abali ikineke yanenda takatebe in most families ikintu tokora maybe togenda tuna consult tools echichia chia online twabekera abana bachi lakini engineer twabwate passion twale gosome guna abayibuli baito I think liba gandire gatia buli bwenete kulibigwa tonyore chisemi cyagore kichia chiribusi system yetu bwatengene because bone policy ya serikali yanchiranira stakeholders mwa yanchiranire inse kichiri bona bona nati ngonyora muri libaga mwaratara inse kichiri oroche chibwate system inge ya Kenya na hande ya succeed at least ya ligereri gwa se miaka ya rore abantu bakurwa na kogendo bategento kire Kenya no kurwa ogende job market uchikuri gemire in fact the system ya competence based curriculum a system is international oisikulikiri linyoane ekero the presidential working party ya joletwe with the head of state yakararigirina na kibintu bikogenda na kibakwala ina mangana ya CBC mbarigirite systems of education in other countries tokamana ukama pone yentege ya CBC no any intune union into a better involved ko give our views igero wikotwa alikola rigirina ki what are the systems of education in West Germany in other countries in Africa in other countries in Asia ndo arigirite chinzi nyingi echibwate gende ya competence based curriculum igonto dina tori relevant mbuya bole we are within the framework lakini wana siasa mbarumate nkatoyo mona achicha agatebanga chisemi chi ya CBC no muzigo babugureti urenge bwe serikali ya ruwe tororo ya Uhuru Kenyatta bagatebanga ige babere to musigo murito sana in terms number 1 konyora chibese chiri bakwana na guchise school capitation of course nabora kwanere because need dependent yole abalimu nabanyora bwate stress bagatemgo batakiri kwiyekera abane gideli petolire ebere kabese jiyo a system na watu yavanga na vita kite chibese just like another system one yone itu akorte CPE 844 with the chance you choke CPA chance nchata gete chibesa capitation ya is an issue of late ekiagara chibesa ngonyorukire ni chibesa chikaro chikonyoru umate karto kwa negori education ngiri gentu gutigera montomo onye no bora yuma tino re nyumba turi gutigera montomo ngabo nincho mugako muchyo nayo ko ndori sichombe nayo ko gendo tole chai nayo ko gendo tinigire gendo no ibintu biri kuma delegation kiro muntu na ile duty yaye ono sikuri nyene serikali ndoko premu ngane head of state go ko fereti bunge rongi yako bunge giya kera chibesa muna mono CD yabungo to mwere to the constituencies chibesa ngo to muchire to kwa about classes in schools kitali enough mobungo rugwe constituency the classes chi school kitabwa tibirazi bisaine erenki akorere with the CDF gara CDF na begotumeka kwa gache birazi ndeke kire teamwork we got to combine our effort while unions are pushing for employment of more teachers na ne serikali nero parliament nero want to push for employment of more teachers ne chibira chiko chi constituency cha gache birazi bichitoro ne country nero ya gache CD classes iko ndeke teamwork ndoko nyarabona go play monto mone ndeke nyato tigero monto of course ne system we bwate kiro muntu mwiye serikali na ande chisemi na chio sector nene ase serikali ende onse ekera bono ngurigereri Kenya boni gesere chisemi bono ende tigato tebe we are making several changes chiabiri chinyinge sana mauncho lidia manene na bali muna barabu
mugendete na gukwana ya inu na mutagete narora mugateba ichisemi chimogosombono iga mwalimu agosombono iga quantification yegento kiria konyora ngeria konyora nibuenerete gekara ora jore bari mugona kubasabira ibintu byo isanete biri mu buko bijire ya mwete mwana isinebe enough umwalimu wona ingo mo faiteria anyole gusemfa 500,000 at the end of the month gire mutieni besa njana guisana chirocho uradigende babatenga ngawe tokubaka na kolenga nekere ngukirimo wente mu wakanwa after bakore what we call job evaluation na salary estimation commission nero mu kolenga namna ya advisory lakini mwalimu gwikira bona igataraisane kana umusara umwalimu wakanunze agaroguriye ligasi yakokora no musara akonyora mwalimu pado tarakanwa se tutagetakanwe ekera imagine yakero okwayo mwana for example che sukuru akamwana manyaka tama itikende pitotally kwa maana okegerie binde bitote baba kudwe yo abcd yo umwana umanya pa kucha ukwana egesongo kire grammatically correct kwanza ndio mwana begete suti kabisa akini mnabono so miru biye onyango abana bali pa korete mwalimu mmoja manya okwayo raw material oya convert pa ko muntu ba umuntu burongo kono bisongo bindu tari kuigwa mbawone tabakonyole salary commensurate with the work they are doing. You go still mturaisa ne kamuna ji union anyito je tari to kata nga yege nteke na twa ba yetega na potora gesukimo yewe myaka ebiri na nimna ke koerega and we are pushing for more. Their teachers are really working. Ngaki moko bono mtubugati ndego kunga mangana yechira ya akisiasa na inuma etabali muna bantu muri serious ngoja muntu igukirenga kimote bangi CBA tuterekirana alibonekera mwali nge state house engwane yali nge binding yabu ateschi ichi yabegetu Near binding, and even Namuro took us very serious. Martin to the Bake, and into almost in every village. As it ayora and then Matanga Makega, no monto, Puto and Gavarimo, Pacosangu Marim Karamatanga. Meaning, near to everywhere. Our presence, it took us very serious, and it told the CBA to assign here talk with Miakene, I compress. Aya compressing you talk I will say Miakene, a genetic aya compressing your inch very umwako ibe oyo ibere tokore ndeke aya compressing into 2 years na botoro jana naita bete and of course time will tell kera ntuntu akwanete ntu asaineti time will tell abali mumbali bale kalia yo batebire ngage ntonge kali kiroro rende baganyenga chinga gichigo ika barore go sumoto inore ta mapera we are watchful nduruji ugetika ngabona ntu asaineti we shall be pushing tuli ngende tu bato tebeti kiabere mna bato tebeti kiabere mna mwatete bona chinde nchire tucha twaligere chiskuri chitu tigatora irana no engusi abana boniga bagatebekana bakora grade 6 because ritwa na letago ika class 8 oenda form 1 kakia mutokarora kara Freddy alengo mu waziri bagasoye binyoro babegete chigoti bara abana bagoriki bachire lakini mbahoro kinga abani elfu emiye bona gento iga mbabulete na byogoto batachieti grade 7 after bakora matemwa ya kipsea batakire kwa grade ya 7 buna nati nga yumo chando yoberete because now we are seeing yes system nengeni ditu akaruaniri baba enda 100%. Of course mbana go ikemi ondera bakanyoro osirire ondongo sobora kende but for the first time naro che gatebe bayenga yemyaka ngebere ya itriko rubachake system we abana bali batali kwa accounted yes bali very true. Even in the past abana manyete no isokulu yona linkege chichi mwana ro goika oika osegire 6 utigira ro wasamino wako na gutaratale mechima tali mwalimu wochikumuligia bono gana kina gote ingasa mangani education yaro ndike tokubwaterana bono provincial administration igasi aineri abagambi bakami in baligiri na kiko wako na wetana batureti na cyumushi atari school na kinyero kitari school na cyugwato mwana olenga yanuma te isagene stelo koliko mwana moke uranda echi kobe mate omaite boygo mwana otaraki natali koliko be mate it is wrong it is very wrong na boku bwatu osibwe iko tigaba gambi nabatureti batubugati bayirani abane school koira na tole tubuchake kuligereria abana abasomire kurwa sama bako yabalimu Kenya ngayigo muchando togendete kwanera bono iga nabantu bate abantu limere muntu bugatigas nimechande menene koleta chiserikali omwanchu muligereri toko gando mutumo komusini ntoma kwirana ngotole na omunat assistant treasurer deputy treasurer osoro mokonyi bumugachi bwike ganje kianat togendete kukwana na era semambia bona kurunga Ken
nyamwanda asitogendete kuna kurigerera chisemi na nene mono enchira abarimu bakora wetire byombe byabo nabo kunyara ko bagututumira ujumbe yago ase namba ya 0788666663 na nene mono bagutubwatia sense email ya Facebook unyara ko bagutubwatia orona ko bikaribo liriao gusonya ariko bagopongeza Kenya sikwara morera kali mirimo yao egari myaka 20 ni bwato bunyamasi tokwirana togendera busine nkwana yabona mapya. Eye Nensoko TV Oboroso Bumugusi. Chinga kichons asengi onye kubateli eyaliganie asobo tengali botali no mubwekano ano mwibuli Henry tumwano obugimo bya bwankyo Eskuri Oboroso Tabaka Academy nigo tukubwatira naye eligwikirania ndote asoko umwana Oboroso butingu bwichisemi asekerengo gie fees oranyare wakana abarimu baito nigo bari n'ubumanyi bw'emirimo nabo igongutiri bari byewa ao byaborokirwa bunakigosori egatiye binde nguruturobo sombi asaborokirwa ntubwate nyumba cy'uburaro asaba amenye time endagere yaborokirwa baito nigere eyebirango biguru tubwate birasi kuru play group up to grade 8 umwaka changu chitore kutwara grade 9 nigo tugutuka ange ninyegetari ya Tabaka Mission twakeresimi 0722 408142 gose 0708 706239 Tabaka Academy School of Thinking Learners. Kurumucho mwano Nairobi, Kisii, Nyamira, nechingongo chinde chense ya Kenya. Abari kibaitomba bakorentera mangana magia asenchira y'ubwikirano. Emanyi ya mange nabo igobwatira Nensoko TV koigeka chingenjo cy'omugusi. Ensoko TV Oboroso bw'omugusi. Triza International Academy atari asichisemi choka chikurwewa kulende boigo nenka yogotiria borokigwa asobugima bwankyo twabere tokwebwere byewa asoko kolebya tari asichisemi choka kulende nasi chigosori aya nkubwatekana n'ubumanyi bwa borokyo baitu nguruturobo sombi asaborokiwa cyumba chitu cy'uburaro ci laboratory amo n'ibirasi bito n'ebyekerero nigo tugutuka ime ya Nyamira County twakereshimisha namba 0746555986 Triza International Academy, we light the future. Baliganya abantu banyamira none bari kubikiza amaginde kyarantu wa the Ministry of Transport baleta abana elinde tokuba amasomo yara abakonyenga kegocha anda bayibuli baito baro already bale ase school way abange banjirenga at least kokora tole egasingia tokonya abana which mutugaiga are useful members of the society. Eye Nensoko TV Oboroso bw'omugusi.
akimu mwancho muligereri nande twiranire asensemo tugendete kurigereria chisemi iguru ya immense ya Kenya na ne mono nigo tuli no Muske Kennedy ya Mwanda oyuro mobisa umukonyi ase ekiombe kia nati ako aramokonyi bumugachi na ne mono tugendete gukwanira nere iguru ya chisemi n'abarimu n'uburayi bw'abarimu Ken again umuchanda asoberete narore mono oyo magoteba gaiganga lakini umwarimu naroro imanyete kurwa kurite college mpaka bono iga agosomia academy tana konyore mirimo tumaye kubwa ati nili buliri bwango iga twara sama tukabwa ngo iga bana siasa bakogenda sama tange miyigano ni family babugulitia marube umwarimu nara ukurite karero ure school y'abanyene buna nati gwa dress muri genteke bana siasa bakali kubugulia marube bataratara naro tutaliko bakwa na marieta bakorora iga bagatebinga na kurikire mirimo egera nyori recognition yere yo kogenda kora lakini abantu bandi bagendete gusumba kubona bona uranyoro belges school cyabanyane for long na wonta gete goteba ngase baria bakurite kare kya na gotebinga bari mu baro bakurite 2010 2013 2012 2015 batarali ku up to now nana bogusange umuntu ukurite 2009 atana kuri ku up to now umanyite abantu egose a commission ekulika abarimu teacher service commission nero yuke ebwate powers yokulika abarimu lakini of late into abana siasa bako bande bagutana marubega abandi bagutana abantu bana siasa mba machigosaria nege ntukuri kune union ntoje tiko geteke lightly ekiara ntu omana ntu agenda bakese teacher service commission bakreis koba issue ekero gusangi umona siasa kera koleta lirube usakera koleta marube nabo gusangi koleta marube o abasani bayo oten siasa akokora oleto umuntu okulete 2022 otugo umuntu okulete 2011 koma gusangi umwalimu yo 2011 yokore 2011 oyo kwa yugulirube 2022 imagine no mwana bo mwalimu oli 2011 e academy gete umwalimu oli 2011 muna kurite yakali ku academy no asomete umwana oyo e academy umwana omara gosokese ngicari politically correct na with the current member of parliament onyora liru boti go mwalimu wa ende academy igende kyuma think ya majiko wite moral ya balimu tali nankia machia it has really messed up with the teachers ya salary sana ntuage stop na ndi ntuwa crazy with the head of state to watenga employment of teachers to give a solid the prerogative ya teacher service commission kaba tabi ndo kwenye koleta liru manyete kora rande kana na abanyanyimbo buna bono abanyanyimbo mbakara liri mbache balikwe amarube nkwetigwa ari magara kini inchira gweti gutuko na kumanya open lia ya TS yoko nyoru umuntu ako agutara na amarube do we need even kobeke gente kebese liji ko ngonde bwansi gutuko kuna gutalia marube na yara treated bunu umuntu kora corruption ikigere ndi toro jabonga wana bakora ya majiko na bakora maruba ona mbago nyara wetiji mbago nyara yetia lakini ende there is change of guard oiskuli nyo teacher service commission umuntu olengo obune CEO secretary TSC olengo muswati olyomo olengo na acha karita yakagenda lakini oyomo geni bunaso etobona with the change of guard in TSC ntorara maruba yakosoka igona mo kumachikora na bachakire ko gotinya gotinya ndo okole bigasi ya urongo mnetakire ko lakini ende we are fighting that's why we are fighting for employment of more teachers aba beri sukege kege tambi na barobari igero usange umuntu ikire myaka 45 na 45 mwate uchigotori kuliko umuntu ate tukuritaya tararikwa egiyo sintu akirize to the head of state tokumatina abantu mbaro bakuritaya batararikwa what is not happening agata baisong check into that na ni mujari kulika more teachers yagere bakabucha balimu abatate kuritaya batararikwa we are addressing that a competition yere ichikuru cyabanyane na kiri cya serikali ngagere tayo kwane umwalimu ubwa serikali bwe kagoze ngo bukwane uri bagobwa ya bonds igero matu umwalimu yole school y'abanyene umwalimu oliya ne no mwalimu ito no mwalimu because it took him say nata get go mwalimu ito na ko te college agaso academy at the end of the day ngolandali na public school esa go chikobe member bona ye union igo karari umaite into according to our constitution ya nat ekero mwalimu abira admitted to the college igara an associate member of Kenya National Union of Teachers igo ne member je ito binare college ni member je ito uratige ginda tari gukora tagwaka kura and tagotina kiruga kirwe igara an associate member na no muntu ito tumubegete pending ganyete ya bona binare college gaso ile academy umwalimu inojo ito we katore ni torore na kinyo ene kara kwa mistreated in that academy in terms of salary bina waka no naboto kugambo with this private school honors or na k you are underpaying na kiura umwalimu chiri buisa to at the end of the month
mubeke burungi mubeke ngo burungi ngo we are concerned that's what we are actually pushing ngabali kubwango na baro benjo yekeke okay kwabere nat ese myaka 20 gwateba anomono gwarakorire gas Nyamira ande ngwamonyerera ntebia ngigento kire Nyamira yeah it is true tell me monyo na monyera today na actually 2006 bune chairman ya nat Nyamira alina actually to for the first time na ende ngachanga chorwe kipindi kya kabiri 2011 ande bune chairman Nyamira na ende ngakolega singi yana enda bali bagacha baganchora 2016 yekipindi kya gatatu bune chairman nat Nyamira ekareka 2018 ngachora bune member of the National Executive Council ngo represent Gusii ekao kya Nairobi ikaika 2021 na ende ngachorwe kipindi yakane bune chairman nat ya Nyamira kipindi yakane kireka 2021 iwone ine miaka 16 kuru 2021 ane kama nakuliye kiro kya national okay over deputy national treasurer obono onde kuru 2021 up to date yeto ranguliye na akulire miaka 20 which koba 20 bona by next year asobora ibu abalimu internet je school internet amasomo internet amangana ko deal with staffing and promotions to kurwana the welfare of the teachers bono manakuliye liya bono watanga ko monyera manakuliye naki bono umwana abera sa mulyoka ngo charoba monotonous even the best dancer na amayiteka ko live stage ona inji na akire sawu alina yaya Nyamira the education system in Nyamira as a county foundation ya etelingi ya ikero mate foundation education iri chakira ECD nasari gutira tubwate PP1 PP2 ibintu byo birastobwate na ibindi ngura tobire PP class isaka imwana ligo bana gukinira omaye te bikare tu akabigira ko baka lakini omoyibo yo matra wa kwatro mwana nyone yori myake bere ngakana ko ndendrabu kwada kolera enda niruka jiro wana kore ino to kuna PP class inchikulikire ndrona education system ibone ya PP1 PP2 ECD classes ikire njiragite talibu ya Nyamira ni ina re foundation education in anywhere manakola ngena no na kingo kora ikiro maite bali mu ECD mbali members ba Kenya National Union of Teachers mbali ebaransa de the county government na kingo kamin tigani chogo senator okay bona yabona ngokono yomito nyango no onde resi yobo senator kamu 2027 egere nyende ni streamline the foundation of education from ECD ikera mangana ni bwate experience indore na kya bali mu aba ECD bakurikwa omusaro muya na kebirasi bya ECD bikwa gachu in every school etwa birasi birenga byagajiri ni county government ibona ntanyari ukona esinde bona iga ikera njente international mane kuchandigirerie naki abana aba bakwaiwa karongoli ngaro mugaga kwana liga bananga erungoli na leta kwa abana lakini taraja kuba it is taking time na liba ku wikirasi me kero mwana uchite maambi uro chibaka saa 6 tasibiri kindi ara ndo kuchutanyu tekindi kuru nyomba ukirasi kere bintu bikongete igobani idea iri arete ya karongoli nengiya lakini taraje implement baka bono but I think the problem yarage indo kwera taraje implement baka bono is a lack of consultation. You should consult with us egera to moto mate what to do egera karongoli kali kaso kaso lakini nze ko beze neta akantu kali ndwango na ka fast track egera ponto tuale sound system right from PP1 PP2 abalimu the classes vya ECD very well staffed na balimu bali kiribu ya bali well motivated no musarumu ya bwara ndende binango chikakara neno ngoliye yarama ba umanye tomo senator egasi ya na nene yo kobasia bona no koligereria implementation na bere kire nande gero kuboligwa mata ba senator bange bagubuli bata bintu yaya nduntu amurangirite Nairobi tukamubuli amaswali bora rende ngakimiro bilira achiko ba action asia city kumubuli amaswali is not enough ekiyagera you are part and parcel of that county bona mugabana na aralia na no ro senator ga ekroko ne something is going wrong utaraja public na boko genda yo care no what accessibility kuje se governor no kumujiro mate na kiyo excellence ngende na kwa kwa to that implement what is the problem kokuzangi there are issues which needs to be addressed na boko batina ki let us have a retreat the county government together with the senator let us have a retreat and look at some of the issues yechi torona ki ngeko gere bindi biko genda wrong bwana governor egereto ntu ikaranze tani kuna kuruana mwana wane toro Nyamira ali nejise gichi nyingi goche sinde gukwana narara gusino muligere lyo lisiko okorekana bunu oteto kubwatanie county eirane ese gutwara chinkwa eirane batirendo omo gabana gose bali barayibando mwatakero okorekana una kubwatania abantu bakorengera lingo oteto gukina mono gwetana
Omanyete ekero kolega si asegete. Kiro muntu namanyete isi roles. Ige karongo genda nchiko consult no mugabana. Tari mugabana ndagete. Tindagete ko murichani. Igonde to ko assist. Egere leadership ya yerekane sound. Ikero nyote birero ngori. Usange ya take 1 year atana korola out yero ngori ya kwanete. Turujina ngo failure. You want you move in as a senator omodena omunyono maki ndongera kwa promise eti na nina ko kiarenge kia. Why you not implementing? Nga yai caps chire ngani naga omo assist aba MC bakamin muikaranze how can we assist our education system in the county to grow we come work as a team. Fair enough abuna watebirego Nyamira nere blessed yaso gutwara mu senator ge kari mu senator roro na ararorire ase inse ya Kenya asa agwitara boko nyora bintu chiriboti nchirakulika onyore no nekera babwate kiumbe kende yonzi no ndiri serikali yatwarite umuchando no ino yuwe chibesa chiari kurigereriwa at some point na muroche na andika kubeka marika yororo bono mumenyi uri skali on national level aba senator baitumbare bakorolekana maybe high groundinga no ntamanyerende nga ngori chara out nkiye Kennedy achikorera umuntu Nyamira mwari mwero mukwana batabire ngikiko murendari umusenida tobwate no muntu umuya nando akorire gas na ndo mate waso ile office mla wanonyo kwa lengo mairi master school we kwa ile transfer school we usonyo kwa lengo debit kwa vile promoted kwa ile school we ndo mairi teacher tariyo we ko cha kuli ile bitao biri bikoro mairi teacher we tana kiasa letiga oyo ta lengi konyara school ya ngidimba di business na mo senator araro ostingo chikotora business na mo senator yo chiko chakire sako chikotigera esengo kire iga mna wana watene bintombire nkuri ile koruisika na rune kinare ko bali tango na gesugumire iga okorire gazi sako nyara na gente ke mo mate ndo tayo 100%. Ora tengo monto yobono gale excellent 100%. Onde tayo. Ase kiro monto na bwate inefficiencies. Osangina ataikiraniti anaikiraniti anabale buya atali buya na inje ninte mese ko nyari kyaro isukurigire linje muna Nyamwanda bono na bere county iri ya Nyamira buno murai ko 2006 and more especially samangani education nimbwate better understanding than anybody else or ara new senator as a system with education era Nyamira can show even the parents ingani nyila inishe karango kwa ma oversight role together with the leadership ye county ra toko by then wakwanere goro yogateba go streamline ebintu ritangani twara abarai baitu bakurwa na samatanga is not the first time twara abarai bagakore kaminekyo ngakia muntu akerocho soro fasesio yoribano mugabana bwe county ya Kisii twara Javet bale na Anthony Kibagendi na Nyamire nyene kerabona umuseneta akiri amini umugabana akiri Nairobi na bokora kumachikorera kanisi ginyigete korera nonye kerabale senate bonaye wasoira bisi igente kirujenga ngechikoboro Nyamire iteka Nyamire ari tuwadueli semia kibate abadichisegi na ine feedback yumo ligere ndo chaga tabanga Nyamire ito ni chisegi kiroro cyo umanyite umwarimu naturally bona karango bona muno mwarimu umadi it is an offense kubwata umwarimu ondesati in a school kumwaka chingundi neba unana kyakogecha it is an offense kuruana in a school. If I've been a teacher for the last almost 30 years, kimaidiri chikini atibono murai ojibuna wono mbiketa nekitega nakinda kubwate sati mundu vete nekitori smart yoro murai na wanto kurwa you only use your brains no bongo buka ya okutumie technique cha leadership ike na umuntu akogechi kabisa lakini aboko mukwana in a way you meet and sort out the differences mubwate tani kurwana kolinje I don't recommend it na nditiga ngasho abananchi banyamiranga okurwana the moment mwa ngachigora chebo senator 2027 kurwana kwa Nyamira ndakomesha hiyo tabira chukora chisegi kiratoka se county ya Nyamira wancho muligere lini ngona igwete togendere kwa bana Kennedy Nyamwanda gaiga lakini nde biro byayalire nanga kichinduri giribaga tochitukwa na mangana mange jise mibono chiyo mwalimu chiyo mwanafunzi na namono tuligirelie nonya systems chi abekiru nona mangana capitation moto tebinga na ati mogendete gozuguma yagara muna nabate yabali mbaendete kuna kubulia mangana mange na namona sabaga tebanga niko babwatu umuchando na nde mate serikali karo yakorere mirimo biro complain lakini go sikiente guru kwani nomiti to manyekana egera to manyekana eliyo kwanya kubulia enchira yabene mwancho muligere liga igane Soko TV umurobeli Soko bwakire na anana mono nigo tole na Kennedy Nyamwanda esenta teko mwali bagalio mwelio anyalika ba kwana mangana yo mwali tukuru murujo
Mbia mono yo minto nyango na ndete kwa tenga asante sana soko ngalika Ensoko TV na ne TV ache irengeni na ina wondo jina mwacha kiribuya sana na ndili bageli kwa ngeire na wonta ito tenga I'm very grateful ekiera wana wananchi bali bandi batana konda bali giri TV Ensoko barorire ni mo Kennedy Nyamwanda obiru mwalimu matuka amangi na no muraiwa walimu matuka amangi na ndo mnangu chikochobo seneta bananchi banyamira na bongo batenga kindly chikure chirigire libya na ende nga chikura chobo senator egere ntene nya masoma Nyamira na ende tigatokonya bali mbaito tubwatira na bali mbaito asukuru jetu cha Nyamira egere tokonya abana baito ikera ndemeronchi ogusito gochiko abana egento kire gusigi kana education yoko umwana agotigana na kantu kabi bwata gake na yebwe gotere ata gusota so meti umwana ogusangina yengo kuole mapema ngana bana ngote bonyanga na buya mono na ende ndita yale gocha anytime ukondenga inchuga lakini era buya natura abange egere tukwana masoma ya buya na ndinga gikiro abantu baito batorigirete buya buya mono buya kigimo mwanchu muligiriri aigane Ensoko TV twaringe na Kennedy Nyamwanda ukwanire uburayi bw'ichisemi na namo nasatebire nga gusi nigo bono chisemi chitigarete koba noru mugondo na namono nekora tuchigutwara sector yemo ego sege gisamunye kiyabene gichukwana chisemi kuruga ige elitunyara kaba tukumanyani na koranga kituranyara kaba tugukinani bunegesa ku koenda gusyo igoro y'ichisemi litale Innocent Onyango twali kubwata na Diana Ndemo yoga ndese semo ya kabiri studio na mambintumira netokore buna twakora rero aigane Ensoko TV twarubuligiriri ubuya Oboroso bw'umugusi mwanchi muligiriria ntobe togwikirana ase chichiro ase tokumurekera ng'aki ebimeri bikorwa ase megondo nabo igo